jeq-anr bae, Miqyaer-or, nawr ngaq ha bae tiq ghaq saer tiq ghaq gharduq aqyawf ghaq yawf nawr tiqpov maeqlanq kharnaeq laf siq. Yawshawr saflar-awr nawq bae ghoe ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawrnae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yawqghaq nar yawzeu baw nae shar jaceuq. Shawrshawr hawr-eu uqtaf yaqhaer, nawq maeqshi-awr byaqtaq-eu mae. Miqyaer yawzaq-eu maeqshi, yawqghaq nar yawzeu baw nae shar jaceuq. Nawr taef uqduq tsanr geur-awr, nawr taef uqduq tsanr shaq mae. Yawqjeq nar nawr nae oe-awr nae, yawqjeq nar nawr gharduq mae. Uqsaeq khanqsaer-awr nawr-eu mae. Shawrshawr hawr-eu uqtaf yaqhaer, nawq maeqshi-awr byaqtaq-eu mae. Miqyaer yawzaq-eu maeqshi, yawqghaq nar yawzeu baw nae shar jaceuq. Nawr taef uqduq tsanr geur-awr, nawr taef uqduq tsanr shaq mae. Yawqjeq nar nawr nae oe-awr nae, yawqjeq nar nawr gharduq mae. Yawshaef khanqsaer-eu nawr-eu mae. Uqcif nar ghaq guiqlanq shar nawr uqduq tanq ma. Uqcif nar ghaq guiqlanq shar nawr uqduq tanq ma. Uqcif nar ghaq guiqlanq shar nawr uqduq tanq ma. Uqcif nar ghaq guiqlanq shar nawr uqduq tanq ma. Nawr taef uqduq tanq geur-awr, nawr taef uqduq tanq shaq mae. Yawqjeq nar nawr nae oe-awr nae, yawqjeq nar nawr gharduq mae. Yawshaef khanqsaer-eu nawr-eu mae. Yawshaef khanqsaer-eu nawr-eu mae. Aqmeq. Dawq Miqyaer-or, guiqlanq-eu ma. Dawq Miqyaer-or, nawr-aq uqduq tanq geur-eu Miqyaer mae. Miqyaer-or, nawr-aq baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf mirnae, nawr ngaq ha bae jeqhu gaq naeqlaf mirnae, Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr bae gaq ma. Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr bae maqsiq nya lar mirnae, nawr ngaq ha-anr bae siqnya luf-awr, ngaq ha-anr bae siqduq taqluf mirnae, Miqyaer-or, nawq-anr bae uqduq tanq geur-eu Miqyaer mae. Miqyaer-or, nawr-aq ciqhuiq ciqgor paq-aer ghae-eu Miqyaer mae. Dawq Miqyaer-or, nawr taef uqduq tanq geur-awr, nawr taef uqduq tanq shaq mae. Yawqjeq nar nawr nae oe-awr nae, yawqjeq nar nawr gharduq mae. Yawshaef khanqsaer-eu nawr-eu mae. Nawr taef uqduq tanq geur-awr, Yawqjeq nar nawr ghae-eu nae, yawqjeq nar nawr gharduq mae. Saer-eu nawr-eu mae. Saer-eu nawr-eu mae. Aqda Miqyaer-or, yawshaef khanqsaer dawqtawvluf nawq-eu mae. Aqda Miqyaer-or, yawshaef khanqsaer dawqtawvluf nawq-eu mae. Guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr bae uqduq tanq-anr geur-eu mae. Nawq uqduq tanq-anr geur-eu mae. Nawq nae gaqnaeq laf-eu jeq-anr bae ngaq ha hageuf-awr nae, nawq-anr bae teunav maqtser ngaq ha uqduq tanq nya-awr nae, nawq-anr bae teunav maqtser ngaq ha gaqnya larni gharduq, Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr bae par maeqlanq khavnaeq laf siq. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr bae maef-eu, nawq-anr bae mawf-eu, nawq-anr bae tanqpuq mawf-eu khoer hmq tiqnan saer tiqnan par myaqdzaeq lar-awr, nawq-anr bae uqduq tanq mawf-eu khoer nuima khoersiq tiqbyan saer tiqnan saer tiqnan tiqbyan myaq larni gharduq Miqyaer-or, nawr bavnaeq laf siq. Ngaq ha yawqghaq yawq nawr toeqciv naeq laf siq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawrnae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Lafkhoer taef nae Miqyaer jaceuq ma arlawq. Nymr arlawq, saqlaq lor bae aryamq bifnaeq ma arlawq. Gar jaceuq gar sheuqghae deuq-anr lafkhawf tiqpov par taev naeq sher arlawq. Zanrmuiq mir-a, zanrmuiq mir. Laqkhaq caer ma laq? Haleluya! Arlawq, uqshoe saqlaq Matt, saqlaq lor Maqtaeq nga arlawq. Matt aernar, Matthew gar nae saqlaq lor Maqtaeq nae maeq-eu zanrmuiq mir-a arlawq. Ngar aer sher, mirtsaq naqliq ma. Yeqsur zafkale-eu aryamq keuvlar pae duidui luf mae laer dawqdzawr mr-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Yeqsur-anr hageuf-eu aryamq tsaqlar mae laer dawqdzawr mr-eu tsawrhaq pyeuf-ir ma. Aqmeq. Uqshoe tiq ghaq sair tiq ghaq lardav-awr nae ngaeqlar-eu teu zawr muiq nga de. Khoerjeq aqjeq dzaw za le laer arlawq, tiq ghaq sair tiq ghaq. Hae iqnan uqshoe nawmaf janr-eu lof-aer arcuiv bi janr-a. Saqpar saeqghawv-anr taf-eu 10 jeq aqsurghaq maqhaw, aernya le maqhaw ni, heugar bi haw ma jeq meuq nga. Tiq ghaq aernaeq laf sher. Aqlaf bafdir-awr nae ma-iq bafnaeq-awr nae khoerjeq lardav nar aryamq jir nga khoerjeq, video laer bi ir ghae ma de. Aqsurghaq aernaeq laf nya le 10 jeq khoer aqjeq jeq la laer aqlaf bafdir naeq sher. Ngaer jir-aq laq? Maqngaer jir-a, gar tiqgar paw anr mae arlawq. Khoerjeq tsawrhaqzaq heu daefzir-euq tiqpav lawr, ครึ่งชีวิต lawr. Mrmyawq pov-eu gar aryamq jir nga jeq. Nawr mrmyawq ya pov mae laq? Ngaq-euq paerkhanq kanr aqgar jav le. Ngaq laqdir-eu kanr, ngaq-euq tsaeqma, ngaq-euq myavtov. Tiqpov nar, aqgar laer yurdav taq-awr nae, ngaq myavtov aqgar ir-a le. Nar, teumirnae, zaqnanq teu lawr, zaq yawzaq teu lawr, zaq teu aqjeq mirnae nuinoeq maqbaw-a laer aqjeq ngae maqnoeq taq nya le laer aernar, aqyawfmaf maqnoeq taq nya khoer-aq, narkhawr-anr Royal aqkar dawq aqjox kur-aq, narkhawr navjuf arlawq. Zaq teu-aq, narkhawr navjuf khoer maqbaw lar-euq mirnae, nuinoeq khoer yurtaq duq maqjav mirnae maqnoeq taq nya nga jeq. Ngeur jeq mae laq? Nar aqjeq mirnae tsawrmawq mawq khav khav ir-eu narkhawr navjuf teu myav myav juf-eu aqjeq ghae nuingaer baw saef laq? Tsawrmawq-aq narkhawr navjuf ardzaeq-aer myaq-eu mirnae aqyawf nae noeqtaq-eu khoer lawr aqgeu juf-anr yurtaq ir le laer maqpov dovlaf ir nya mirnae-euq yawshaq nga. Jawr ma laq? Saqpar saeqghawv-anr taf-eu 10 jeq aqjeq jeq-a laer tiqkawv lof tiqpov aer ma. Tiq, nyiq, smr, tiq. Saqpar, maqngeur, saqpar yarkmr nyiq jeq tiqjeq. Guiqshuir lawrduq smr, guiqshuir saerbyaer oe, saqpar saeqghawv arlawq, saqpar saeqghawv teu nyiq lawv jav. Ardanq bae-eu lawv-aq yawshawr lawv aer sheq. Nar nyiq lawv tiq lawv-aq, shawr duidui-eu lawv arlawq. Teumirnae oeq jeq tiqjeq-aq saqpar saeqghawv aqyawf hmq. Nar ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a, tsirkhmq dofdav duq. Kov tiq mq aqjeq-a, tsirkhmq dofdav duq-aq urler ngae arcar paw jav-awr nae, armar paw-aq aqjeq laer kur-a laer, lawrdzar kaqmur hawqjeq. Nar maeqshi paw aqjeq jav-a, yawsaw jeq dofdamq-eu, dofdamq duq arlawq, lawrduq khawf sawr nya mae. Uqcif nanqghanr guiqlanq shar-awr nawq uqduq tanq ma. Uqcif nanqghanr guiqlanq shar-awr nawq uqduq tanq ma. Haeq teu hmq mae. Yawsaw jeq dofdamq duq. Aqdui guiqlanq shardawq teu Miqyaer jawrgar le-eu sawhuiq ni, nuima-anr muiqler-eu, nuikhanr shirler-eu yawsaw jeq pyeuf-a. Aqdui aqyawf-anr guiqlanq shar-eu, aqyawf-anr uqduq tanq-eu, aqyawf-anr jaceuq-eu teu. Teumirnae uqcif nanqghanr maqtsaev lerni guiqlanq shardawq, aqyawf-anr jaceuq shardawq, aqdui-euq nuima-anr nae bidov lar lawq. Aqmeq. Ok, teu armyav jeq aer dzeur mae. Shiq jeq, yaeq jeq tiqjeq aqjeq-a, lawkaq tawpav-eu saqpar. Arlawq mircif cif saqlaq lor caev saq aer mae lawr. Saqlaq lor caev saq nar aqkaq dawq nar, saqlaq lor jaqsoq laer nga. Saqlaq lor jaqsoq. Aernya-eu, lawkaq tawpav-eu saqpar khoer gheu taw ni gharduq-aq, pirma armyav ghaq ya cawba jeq, 300 ghaq, turdzawq ni ghae-awr nae ghofloeni ghae-eu nar, khoer-aq, yawshawr lawv hawr-eu shawr duidui-eu lawv tawpav-eu, lawkaq tawpav-eu saqpar teu-aq, yaeq jeq tiqjeq, ghoe jeq tiqjeq aqjeq-a, dawqma sarjax bawqkeuv nar 10 jeq tiqjeq, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq khoer aqjox ghae la, nuirgawq lof ghae mae, aqduimaf nuirluf nuirgawq lof ghae mae laf? Maqngeur-a. Ngeur mae, dawqma sarjax-euq bawqkeuv khawf pymq khoer, mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq aqdanr nae danr diqdiq taq-awr nae maeqshi paw, khoerjeq mircif cif, mircif cif, saqlaq lor jaqsoq nae maeq-eu yawmuiq mae laf? Aqjeq jeq muiq nya nawr, aqjox muiq nya nawr, mai tiqpov baf naeq, yawmuiq mae laf? Nawr yawmuiq mae aer mae arlawq. Tsawrhaqzaq-anr Miqyaer bae ngae, tsawrhaqzaq nae Miqyaer dawqpae taeq ni jawrmawf-eu khoer-aq, arbawr tiq bawr-euq baqdanae tsawrhaqzaq ghawq-ir-eu khoer-aq, nymr Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-anr kar shirler-euq taq arbawr tiq bawr-euq baqdanae aqyawf jawrgar bi of jawrlar ni laeqhmq taq-euq gharduq teumirnae yawmuiq mae lawr. Aqmeq. Lafkawr tiqpov tae naeq ma. Yawluiv luiv-aer noeqtaq-eu mir-a, arlawq naqliq tiq laf dzaeqni maeq-eu khoer, yawqghaq yawq lawr, yawqghaq yawq khoerjeq tiqghaq navnav guiqlanq bishar ngae, Miqyaer nae bi toeqciv-euq Miqyaer-euq baoq oe-euq tiqghaq navnav yapuq yamawr-eu lawq, arlawq. Hae irnov aryamq arcuiv bifnaeq ma de, tiqghaq-anr arcuiv cuiv laer lawr. Aerkhawf ni-eu maqsiq tiqghaq navnav tsawqguv ir-euq lawq maqsiq laer khawf aer le. Khoerjeq lawr, ga coq ghae-eu gar, arlawq, heupov hawr mawr baebae-eu aqsurghaq jawrle jawr ma laf? Heupov hawr mawr baebae-eu, mawr baebae-eu jawr nar de, taq tsawqguv ir de. Khoerjeq lawr, tiqghaq navnav noeq-aq, khoergar ga coq ghae-eu khoerghaq janr ghae-eu jeq-a laer noeqhaw le laer aer-eu deuq jir jawr-a. Nar tiqghaq navnav ardzaeq-aer daeq mirnae daeq coq ghae-euq jeq-a laer heulof noeq-eu khawf jawr. Nar maqsiq, naef urler-euq mirnae maqsiq laer 10 jeq 100 jeq noeq-eu jawr nga lawr lawr de. Hae khoerjeq ngaq-anr jan nya, aqkaqzaq-eu ganrcae Miqyaer-euq baoq yamawr-eu teu-aq, aqkaqzaq-eu ganrcae Miqyaer gar mrle-euq nga laer. Aqmeq. Nar teumirnae, Khoerjeq ghovshaw-awr khoer heu, noeqdoer ngaeqdoer aerdoer ja bu ja doer-eu tsawrhaq khawf yamawr-a de. Aerkhawf aqdui guirdeuv deuv-aq, shiqshaq piluf-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr maqngeur. Narkhan paw kawvluf-eu, binoeq banq-eu, binoeq doer-eu, binoeq teq-eu tsawrhaq khoerdeuq-eu narkhan jawr-eu naef saqdaq ghaq-anr yadeuv-a. Aqmeq. Nar naef saqdaq-anr guirdeuv deuv mirnae tsawrhaq-anr deuvluf-anr maqya deuv-a. Tsawrhaq-anr deuv nar miqbeu micaer baf-awr deuv. Aerkhawf ni naef saqdaq-anr guirdeuv deuv-aq, Miqyaer-euq dawq nae guiqlanq shar-eu lafkhoer nae, nuijan lafkhoer nae yadeuv-a. Aqmeq. De teumirnae, de khoerjeq khoergar ga cuq ghae-eu khoer-aq, aqsurghaq aqjox noeqbanq taq-awr nae aqjox ghovshaw lar-eu nya laer, irnov ngaeq nya-eu ghaq bif nya-eu tsawrhaq jawr nar khawf, arcuiv yawnymr nymr laer tiqpov aernaeq laf de. Khoerjeq ma baf naeq-awr nae, yawqha jawrgar yawqha aqbi ngaeq ma heugar davlar nar, ir-eu lar irka lar ka-eu dawq jir nga arlawq. Nar khoerjeq video khawf ni-euq bilar ma de aqgeu ghaq jawrgar. Khoerjeq de khoerjeq khoer aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq shar ngae, tiqghaq navnav sarkir kamq mae. Arlawq maqga coq-ir maqga coq-ir laer irsanq ni mrdeur taq-awr nae janr-eu Miqyaer-euq baoq oe nar, byaevjuf ni ghae ni ir mir-a laer de. Nar, khoerjeq lawr, maqga coq-ir gar taqga coq-ir lar mir-a. Nar, guiqlanq shar deuq jir taqdaeq, maqdaeq taqdaeq, daeq-aer khaqmae nae daeq, aqlaf nae daeq gar aer le maqdaeq. Khaqmae nae khawf maqdaeq-a, arlawq aqlaf nae khawf maqdaeq. Aqmeq. Nar, khoer ga coq-eu ngae tiqjawr, arlawq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqnaq naq-eu aer sher. Miqyaer-euq lafkhoer ghaqnaq naq-eu jeq pyeuf nga. Nar khoerngae yamq lafkhoer Miqyaer gar mr khoer tiqghaq tirghaq maqdur ler-a. Tiqghaq navnav aer-aq, tiqjeq maqpyeuf lar ngaq-anr beu. Aerkhawf, arjawr heu myav jawr dzeur nae bala siq keuv-ir nar, aqkhoer ngar khoer nar-eu aqmyan nae taqler nga laer caw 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 nya laer, khoerngae aer pov nae nar taqler nga laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer-eu tsawrhaq jir jawr-a. Sarkir kamq-eu tsawrhaq khoer maqsiq lar-eu lawr, aqjeq pyeuflar-eu laer teunav nav maqsiq lar-eu. Nar tiqghaq navnav khoerngae mirnae nargawr taqler, khoerngae pov nae nargawr taqler, khoerngae nae Miqyaer nuisar of-eu jeq nuima nar-eu khoer bi taqler, khoerngae yamq-anr nae arlawq turlar-euq naeq-aer kantuiv ni ghae khoer byov-ir-awr nae, pyar sawv ni arlawq ghawqshaq ghae jeq byov-ir-awr laqkhaq caer-eu jeq zale laer sarkir kamq-eu jav mae. Arlawq teumirnae khoerjeq taqzanq ler de. Nar heu lafkhoer Miqyaer gar mrle-eu laer ghae nar de, Miqyaer gar mr-eu aryamq mae. Nar Miqyaer gar mr aryamq taef-aer maqngeur-eu, naef saqdaq khawf gar mrlar-eu aryamq pyeuf-a. Arlawq naef saqdaq aerma, lavbanq lar-eu lavghaq lar-eu aerma, teuvlar gurlar tiqpov navnav naef ngeur mae. Nar teumirnae heulof ghae nar yawqghawq ghawq-aer teunav nav-aer khoerjeq maqlavbanq ni lawr yawcuf cuf-aer laer bi irdov-awr nae-euq arlawq aqjox janrpaq nga laer guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu deuq nae bi cawba. Nar, aerkhawf tiqghaq navnav zaqguq tiqghaq navnav aerma zaqguq, zaqguq laer taef khawf maqya ghae-a, aerkhawf myaqmyaq ni-a zaqguq lawr. Zaqguq tiqpov navnav teuvlar gurlar aqjeq aerma shiqshaq khawf pyeuf nya. Uvlar mya laq? Miqyaer khawf maqngeur, khawf maqngeur. Yawqha shiqshaq เรียกร้องความสนใจ yawqha-anr bi hawle mawf mirnae, yawqha-anr ya bi yur mawf mirnae, yawqha-anr aryamq bi yur mawf mir, bi toeqciv mawf mir, bi ngaeqghae mawf mirnae, nar heu khawf ni-euq shiqshaq heu khawf guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu deuq siqlar mae. Miqyaer nae oe-euq nga laq? Naef gar mr-eu nga laq? Maqngeur nar shiqshaq aqanr nae dovlar nga laq laer de. Teumirnae khoerjeq heulof pyeuflar ngae, khoerjeq guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu deuq kur-awq arlawq de. Nar maeqhu paw khoerjeq lawr, 11 siq-anr tiqpov par janr ma. Aqmeq. Nar heu nymr-aq yawshuif paq nga le. Teumirnae lafov khoergar ห้องประชุมใหญ่ khoergar เครื่องเสียง ngaq-awr nae khoergar janr ma. Aqmeq. Nar khoerngae pov-aq khoerjeq lawr nymq-mr nae-eu bisiq bigaq-awr nae aqyuif aqnyir sheuq-eu oe le laer nar sheuq-eu oe nya taef-a. Heu pov-aq khoerjeq yaerghanr yaq mirnae haeq gar สนามฟุตบอล teugar jir law maqnaq nya le. Nar teumirnae-euq aernaeq-aer nae bi oe-aq muiq nga arlawq. Aerkhawf ni-euq khoerjeq aqkar pov 11 siq-aq, 11 siq 28 nan aer sher. Uqcif paw khoerlof-aer khoergar janr ma de. Nar khoergar janr ngae tiqjawr, arlawq, heu pov ghovshaw taq-awr nae, aqduimaf deuq-aq guiqlanq bishar caw naeq-eu tsawrhaq bipyeuf le. Aqmeq. Daeq guiqlanq za-eu taef-aer maqngeur, khoerjeq guiqlanq bishar caw naeq-awr nae haw-ir ngae tiqjawr, nar uqshoe aer-eu lof-aer yamawr nar, nawr zanqler nar, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu deuq kur-awr nae bi cawba-awq. Yawjeq majeq ABSB ปริญญาตรี dzawluf-eu deuq aqyawfmaf aqjir bijawr nae bi cawba ma. Arlawq saqlaq saqma deuq oe taq-awr nae bi cawba ma de. Nar heu pov-aq aer ma, dzawgeuf-eu jeq bipyeuf-awr nae nar teumirnae, daeq khoerjeq heulof pyeuflar ngae, arlawq khoerjeq coq-ir aqjeq ngae taqzanq ler. Nar khoerjeq ardzaeq-aer teuv-eu uqshoe arcuiv aerkeuv ma. Khoerjeq yawshawr saflar baoq oe nar, tiqkhaeq yawkaq yawqha navni maqjav-eu lof-aer Miqyaer-euq baoq joeqshmr le-awr nae, Miqyaer-euq baoq-anr maqghaqler ni coq-ir-eu aqjeq teu pyeuflar nya mae. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, ardzaeq-aer teuv ardzaeq-aer gur khoer de, zaqguq tiq ghaq navnav pyeuf haw-aq pyeuf nya. Yaerbof lafkhoer aertaq, yaerdan dawq ngaeq-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu saflar-aq, Miqyaer gharduq bi ngaeqdan-eu yawshawr saflar-aq, Miqyaer gharduq bi ngaeqdan-eu Yawsanr Miqyaer khoer-aq, ngaeqdan-eu ghaq-euq navni jav laer aermawf-aq, yawshawr saflar gar mrle ngae, naef urle-eu lof maqdur-a de. Naef urler-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqhar yawqha khoerjeq heujeq laer maqsiq nyani, yawqhar yawqha maqnyaef taeq nya, yawqha mawrdo-anr yawqha dzoeqdzaq maqmr nya. Aerkhawf yawshawr saflar oe nar aqdui dzoeqdzaq mrnya. Aerma, dzoeqdzaq arnavni mrnya nga aernar, yaerbof lafkhoer dzoeqdzaq ardzaeq-aer taqmr taqnyaef mi, yawshawr saflar-euq miqdzaq taqnyaef mi aer sher. Aermawf-aq, yawshawr saflar bi lov lar bi dur lar gar bi ngaeq gar maqngaeq laer aer-eu khoer-aq, maqmr maqir maqngaeq laer aer khoer-aq, haeq khoer mae, yawshawr saflar-euq miqdzaq nyaef mi-eu. Haeq teu teu aerma laer nyaef mi nya. Aerkhawf maqnyaef mi ni tsaqtsaq ni-euq ngaeqdov le-awq. Tsaqtsaq ni kuirtof jan-eu kuirtof ciqdov le-awq. Nar tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, ardzaeq-aer pyaeq-awr nae yawshawr saflar mae laer aer-aer ardzaeq-aer teuv ardzaeq-aer gur-eu khoerjeq jir, yawshawr saflar nae ardanq bae gar nae shiqshaq jir nae le tsaf nya-eu laer jir paq jav. Haeq heu hmq mae yayan de. Khoerjeq lawr, yawshawr saflar gar mr nga laer-aq, shiqshaq jir nae laer ardzaeq-aer teuv ardzaeq-aer gur-eu jeq-anr maqya bi lekeuv-a. Aqmeq. Nar teumirnae heu aqduimaf deuq yamawr haw-eu deuq-anr bisiq nya-eu aerma. Khoerjeq yawpyav yawshav-aer aerma maqnyaef taeq dzoeqdzaq maqmr ni-a maqpyeuf nya. Nar teumirnae khoerjeq heulof tuvlar gar aqbur tiq ghaq-anr arlawr, yawqhar yawqha ไม่สามารถควบคุมตัวเอง lof-aer khoerlof gur gar lawr. Aqbur myavnuiv byae sher. Maqbyae. Nawr naef khawf maqngeur nga. Yawshawr saflar khawf maqngeur nga. Nawr shiqshaq jir nga. Nymq mr nae naq-awq. Nymq mr nae maqnaq nar heugar lafnyir paw baf dzae-ir le. Tiq ghaq maqbi hawle laer nae, laer byae lar. Arlawq teumirnae aqdui khoerjeq lawr ya tser mrnya nga lawr. Miqyaer heulof tiqjeq maeqnaeq laf mae de. Khoerjeq naef saqdaq gar mr nga laq, shiqshaq gar mr nga laq, yawshawr saflar gar mr nga laq laer. Nar teumirnae yawshawr saflar tsaqtsaq ni bimr-awr. Arlawq nar heugar ghaq naq naq-ir ngae Miqyaer gar mr-aq, uqshoe aer-eu lof-aer lawr. Tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a de. Tiq ghaq navnav mawrdo nargawr nar-eu taqler. Tiq ghaq navnav nuima paw-awr bymqluf-eu khoer lawr, muiqlar taqler nuisar za. Tiq ghaq navnav khoerjeq heujeq maqsiq lar gar nae siqlar ngae-aq, khoer yawqha paeqzaq lawr, yawqha aqbur aqli, yawqha-euq paeqzaq guiqlanq shardawq Miqyaer narhaq naeqlaf-eu laer khawf yamawr-a. Aqmeq. Nar teumirnae Miqyaer-anr noeqtmq-awq. Miqyaer-anr jan-awr nae Miqyaer-anr noeqtmq ngae tiqjawr Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Aqmeq. Haeq teumirnae haeq nymq-mr aryamq arcuiv bif mawf mya khoerjeq aqsurghaq, nawr aqjeq dzawgeuf aqjeq hawmawr maqngeur nar Miqyaer nawq-anr baoq aqjeq aqjox toeqciv laf laer aqlaf baqdir-awr nae ma-ir bi baf lef-awr nae arcuiv bi ngaeq ma de. Jawr ma laq, jawr ma laq. Jawr dur nawq. Mircif cif aer ma. Aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq pyeuf nga lawr khoerjeq, khoerjeq tiqjeq de. Yaerbof lafkhoer aertaq, iqbax kharngeur-eu jeq pyaeqnaeq nya mae. Aerkhawf yawshawr saflar-anr yaeqbawq-aer ghae-euq khoer hmq-aq, iqbax maqpyaeq nya. Teumirnae aqdui khoerjeq lawr, nymq-mr nae maqjan-aer maqghov shaw nya. Nar khawf ni-eu nuima maqsar iqbax taq ja bu ja doer yarkhaq dar-eu jeq-anr taqbi lekeuv. Maqkawr caf-aer khawf maqpawr caf-aer jeq taqbi pyeuf-ir. Maqkawr caf-aer khawf, maqkawr caf-aer nar maqkawr caf-aer nya laer maqghov shaw nya nya laer aer-eu teu yawdoer maqngeur ya. Maqkawr caf-aer aqdir maqkawr caf-aer maqghov shaw nya nar khawf ni, ngaq-anr ghovshaw mawf mir-a, ngaq-anr siqnya mawf mir-a laer aer-eu nuima khoerlof nuinanq nuiyu taq-awr nae povtser nar yawmuiq mae de. Aqmeq. Aqbur maeq-euq mae-aer mae. Hawjeq, ngaer nae jawr mir. Hawjeq hawghaer baqdae taqler-euq ngaer taq jawr nya. Hawjeq lawr, ngar hawjeq tiqjeq jav le. Hawghaer ba, heugar maqdzaw le ngae, heulof heulof nar nae jawr nar saqbawq-awr dov nya le taqlof. Aqjeq laer aer-aq, saqli li paq ghae, lorhmq paer ghae lawr ngar saqpar lawq bur tae jawr mirnae. Heulof-aer arlawq. Nar-aq, heugar tiqpawf nav oe-awq der shaq nga laer yawqghaq nav tsawrhaq yaer ngar หายใจ nar lawr maq. Nar-aq maqjawr nya, maqjawr taeq-aer nya irdov-a le. Heulof uiqler nar lawr, nuitaeq shaq de nga lawr. Aer-awq nuima-anr aernae mawf gar nae lawr. Nar-aq tiqnan keuvle ngae aryiq miqpyar heugar, heugar แบ่งปัน lar le, heugar hawjeq Miqyaer dawqmaeq lar le, bardawv gar lawr. Aqlaf lar gar. Nar aqyawf aer-a le, heulof maqya puq le beu lawr lawr. Guiqlanq nar huiq siq ngar shar shar ghae-euq nuima lafkhoer taqler mawf gar nae mawf-awr jawrgar hangeur gar irdoe jir ma. Nar mawf-awr jaghaq bifnaeq mae le aer-awq ni, dzaq ngae taef-aer tiqkhaeq tiqnan nyiq nan taef-aer lof maqgar lar le nar. Aer-awq lof ghae mae jawr nar nar, aryiq miqpyar aer-a le, heu nar ghawqmya khof khawf-aer maeq de ngaer taq nae jawr nya. Aqyawf aer-a le, aqyawf guiqlanq zanr tiqjeq dawq Miqyaer aqyawf-anr khaerdaq taq laer lawr. Aqyawf nae guiqlanq คนที่อะไรนะ Nar gawr gar lof-aer gar aqyawf nae guiqlanq shar caw nar taqler-a laer aqyawf tov guiqlanq maeqlar ngae nan ngae nan tov aer-a le. Aqlawq noeqtsov-a jawr ma. Aqyawf oekar nar gheu taeq-aer nae cantae nae-euq ba, nyiq ghaq lof irdov nae, ngar aqyawf arciv janaeq heulof lof lof shaq-aer le nga laer lawr. Nawr aqjox ni guiqlanq aqjox ni shar caw naeq aqdui ngaq-anr laer, irdoe jir ma laer tov-aer naeq. Nar aqyawf jir nga laer daeqtaeq nae-euq shar caw naeqlaf. Aqcir cu saf-aer jawr nae lawr nyiq ghaq taef. Nar aqyawf guiqlanq shar saq nar hawjeq tiqjeqpaq ghae lar le aqyawf-anr. Aqkaf yawsaq maqsaq gar nae yawlawq lawq lar ghae mae de. Nar aqyawf guiqlanq ngaq shar saq nar, ngaq daeqtaeq nae shar saq nar, pyursar jur jur-aer aqyawf tiqjeqpaq lof-aer saqhaer saerhaer par pyeuf-ir-aq le. Nar ngar-awq ni guiqlanq huiqma laer aernaeq-aer nae-euq tiqjeq maqnoeq ni lof jawr-iq. Haer, heulof tiqpav nav par yawf ngae lof-aer ngae, tiqjeq maqghae ni taqler-aq le. Khoerngae nae khoerngae nan nae taqler-eu lawq mir-a nar, maqnoeq ni jawr-iq le nga. Noeqdov lar-awr nae sarkir kamq nga mae arlawq, Miqyaer toeqciv naeqlaf mae nar. Haleluya, haleluya. Lafkawr taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq de. Khoerjeq smr siq bala oedur saqlaq ma miqpyar de, saflar paw yawkawr laer aer sheq. Khoerjeq saflar paw yawkawr tsawrhaq laer jawr-a de. Aer ma, khoerjeq Miqyaer-euq tersar gaq lar, saflar paw mawr lar, nar, saflar paw tser mr haw nya-eu laer, khoerjeq lawr, aqkaq-eu nyirpaq shafma teu-aq, jaqmyawf-a. Aqmar haeq heu mae, aqdui Miqyaer-euq nyirpaq shafma pyeuflar le. Aerkhawf teudawq-aq, aqcawq gaq gar maqzmq. Nymr tsawq guv-ir-a. Aer ma, aermawf-aq, aqdui-aq haeq heu mae. Nae, tsawrhaq tiqghaq nav-anr zmq nar, Miqyaer-aq yawqghaq navluf-anr zmq mawf-a. Nar, aqdui saflar paw yakawr nga lawr, Miqyaer aqjeq laer aer-eu nya, Miqyaer aqjeq panmaeq naeqlaf-eu nga, Miqyaer kuirtof aqjox ciq laer aer nga laer nar, saqlaq ma miqpyar artiq ghaq aqkaqzaq ghanrcae nae nar, saflar paw kawr dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq laer khawf aer nya mae. Tiqpov heulof-aer ฟื้นฟู heulof janr gar, khoerjeq aqyawf guiqlanq sharnaeq sharnaeq-aer can nar ghawqmya ghaq taqler-aq nar, taqler nar, aqyawf tersar maqjav nya laer ngar jawrgar caevlar. Saqlor saqlor, ngaq tersar byov laer dawq ngaeq-eu lawr. Nar ngaq jir aqjox yajanr la laer nar, ngaq jir narhaq zanq taq nya. Ngar aqyawf-aq saflar paw ngaq navmaqtser kawr-eu ghaq laer sawr taq-euq mirnae, ngaq-euq saflar paw aryuif lof-aer sawr taq le, arkhof yawnyir nga laer-a. Nar, maer guiqlanq shar ma laer ngar jir Miqyaer nar, nar Miqyaer bi noeq deuq lar. Miqyaer lof-aer gar dur nya. Khoerjeq nawr dawq maqngaeq ni, tersar maqngaeq ni laer aqlaf tiqkhaeq bafdav taq-ir-awr nae, nawq nuima lafkhoer jan-eu lafkhoer shar nar Miqyaer narhaq ma jir laer aernae, caevdov-aq tiqjeq maqnarhaq ni nga khoerlof-aer dzeur nya laer ngar ngaeq ghaq maqdan ni-eu. Nar ir-awr nae, nar bafdav-ir, khoerjeq lawr maqngaeq dov ni de laer bafdav-ir, bafdav-ir, nar khoer janr ghaq taf nar, hawr, Saqlor teu-aq par kawr dzaeq nga siq, par taqler myaq dzaeq nga siq. Yawf bafdav-awr nae guiqlanq shar-ir-eu. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr zmq gar maqzmq-a laer taqnoeq de. Aqmeq. Nawr jan-awr nae panmaeq naeqlaf nar, aqjan-eu kuirtof ciqdov haw-ir sher. De, yawqha paeqzaq-anr nae ardanq paeq, yawqha-euq zaqmiq zaqyo, yawqha paeqzaq, yawqha aqyuif aqnyir, yawqha cawq mawrle nar heudawq narhaq-awq. Ngar nawq gharduq aqjeq guiqlanq bi shar caw naeq mawf nya laer aer sher. Aernaeq laf nar haeq khoer shar caw naeq khoer ngae nae, aqmeq. Haeq khoer ngae nar, shar ghaq-eu taf nar, par narhaq sher, par mawr ngae aqjox mae laer, maqmuiq lar siq-aer par shar ma. Tiqpov-aq taqler pov taef teu-a lawq. Haer maqtaqler nar khawf maqshir tiqzir-aer shar nga lawq. Aer ma, teumirnae khoerjeq jan-eu kuirtof ciqdov ghae-a. Guiqlanq ma lawq. Ngar ghawqmya pov ma lawq lor ghae. Ngar khawfni arbae bae ngae ngar maqsiq nya, aer khawfni nymr nar siqnya lar ma. Kali-a geufle-a teu ghawqmya pov byanlar-euq mirnae arlawq. Ngar yawqha-euq daefzir bae arciv arciv heulof ghae lar nae heulof parlar yawqha nuima bae arciv lof tsiqshawr naeqlaf mya ngaq bae arlawq. Arbae bae ngae nar ngar khawf guv mir-aer khawfni aqnymr nar daqlar mir-aer nar ngar nar-iq ngaq gharduq nar tser maqgar mir-a laer noeq nar arhawqni ngar ngaq-euq zaq ghaq bae khanqlanr nya. Ngaq-euq zaq nar Miqyaer bae maqsiq nya. Nyir ngae nae ngar khawfni aqyawf nae maqya jawr piq bawr ni paerseur mir-aer, kawvlawr naeq-aer jawrjawr lof huiqlar mirnae, nar iqnan nar ngaq naeq-aer bijawr lar nae-euq aqyawf bae, ngar yawqha duq guiqlanq yawkhav sharcaw ma arlawq. Sharcaw ngae tiqjawr aqyawf khawfni parlar maeq. Jarlif ardeuv ardeuv aqjeq laer maqsiq, ngaq jir maqpar noeqtaq nya mir-a. Yaqkov sanqbof bae aqjeq ngar aqkaq arbof nae taef guiqguiq jawr-iq jawr yawq nar-iq, nar yawq aqkaq dawq maqsiq nya arlawq. Nar-ur ngae mir-a ngar jir ni-euq paqsaq tar nae guiqguiq jawr-iq, heulof-aer aqyawf mir-a lawr ma-eu teu laer lar. Miqyaer nae mr laer haer jeq maqmr nar-iq, aqdui ha beu-euq maqngeur lawr nya laer-euq, aqyawf bae nuima bae yawr anr lar nya ma laer aer lar. Ngeur mae laer aernaeq Miqyaer nae mr laer aer jeq maqmr nar-iq, aqdui ha gardanr maqsheuq-a laer teumirnae Miqyaer jeq aer nga laer yamr-a laer naeq nar-iq, aqyawf tmr bae, nuima tmr bae, yawr mar nar lar nya jir aqyawf bae, aqyawf bae tsaq mir-a ma-awr teu maqlaer aqyawf mir-a laer aer lar ngaq bae. Teumirnae ngar iqnan nar aqyawf bae guiqlanq sar lafkhoer aqyawf arciv arciv-euq siqnya lar gar deuq dur-a ngar jan mir-a. Arlawq Miqyaer aqma aqda yaq bae guiqlanq sar caw deuq aryaer huiq nga laer ngaq bae mawrlar nya. Teumirnae ngar jir ni aqyawf gharduq guiqlanq sar nar nymr pov keuvni ngar aqyawf bae-euq Jarlif guir taef maqnoeq taq nya nga laer-euq saqlar pyawq nga bae aernaeq laf-a. Aqyawf heugar deuq bae yaerbof jan ngae, Jarlif guir taef maqngeur bof ya bof-a yoq laer aernaeq laf-a lawq. Teumirnae ngar jir-euq yawmuiq mir-a laer-euq noeq nae-euq ngaq zaq bae tiqnan ghawqmya deuv mqbawq tiqdeuv nyiq deuv laer bof bof teulof gui bo laer teulof aernaeq, teulof bi janr-aer lawr ngar aqyawf bae. Nar teulof bi janr ngae tiqjawr aqyawf arciv arciv-euq parlar gardeuq dur-a ngar khawf aqyawf gharduq guiqlanq yawkhav sar caw. Nar nymr pov keuvni heugar deuq bae ACY kar ACY jav mae bo laer-euq aqcawq maqlar khawf lar-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, aqyawf bae laer ghae-a le. Nuima heulof povpov lavlar ghae nga yawq keuvni-euq maqlar mawf nya ma-awr laer ghawqdzaq maqkuir nya-a le. Yawbae ba pov lar-euq khoer aqyawf bae ghawqdzaq maqkuir nya laer ghawqdzaq dzaq keuv-anr nar noeqshaq nya-a le. Nar taqmiq-a noeqshaq laer aqdui-a teujeq bae noeq nae le maqngeur bo laer Miqyaer bae noeqtsov-a nae-euq Miqyaer dzardzaq le laer teulof aernaeq-eu. Nar iqnan nar ngar khawf naeq heu gharduq guir nae yawr deuv nga-or laer noeq nae iqnan guiqlanq sar caw nuima-aer ni yawqha navluf sar mawf mir-a lawq sar caw naeqlaf lar nga. Nawq li aqjeq laer kur laf laer? Aqbur. Aqbur aqjeq laer kur laf? Nawr nyim laer kur-a. Ok, ok. Mae teumirnae nawr maqghaqler-eu maqngeur-a de. Taqbi ghaqlar de. Guiqlanq shar-eu maqya naq nga lawr arlawq. Sar ma. Nar-iq aqyawf lmqli-a ir ngae khawf ni ngar yawq nanr navluf aqyawf lmqli-a ir laer ngae guiqlanq sar naeq arlawq laf. Yawluiv luiv-aer nawr aernaeq laf shir aqjeq gharduq laer bi shar mawf nya laer. Aqyawf heugar deuq-anr bae kar ACY bae lar nae-euq Miqyaer dawq dzawgeuf lar ni-euq laer bi shar mawf nya nar aqyawf jawrshawr aryamq bae jawr mirnae-euq aqyawf nymr khawf ni arbof sawf nmq mae arlawq heu khawf ni aqyawf gharduq nar aqyawf khanqlanr nmq mae aqyawf lafbuiq-eu sanqbof paw dzaw mir aqyawf mae yawshaq nya laer aer mae arlawq. Heumirnae heu khanqlanr nya ma-awr laer arbof yawkhav yamof mir-aer laer aer mae yawq keuvni-eu. Heumirnae Miqyaer mae yawkhav ghoe laer aer ngae zaq mir-aer aqyawf khanqlanr guiqlanq shar caw taef mae hae nymq-mr guiqlanq shar caw ma arlawq. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-or hae, aqma zaq-anr khanqlanr ghawqshaq gaq-eu mirnae aqda-or, nawr aqma-anr ghaq bifnaeq-awr nae ghaq taqbi juq-ir lawr, guiqlanq sharcaw naeq-eu ghaq bifnaeq-eu, น้องยิ้ม laer kur-eu ghaq, nawr tur-awr nae guvkhar lef sher. น้องยิ้ม or, Miqyaer jawrgar uvlar-awq laer. Maqgaq-ir jeq nya taef-a. Teunav maqtser kurkhav nya mae laq? Aqduimaf tiqkawv lof gur ma, tiq nyiq smr. น้องยิ้ม or, Miqyaer jawrgar uvlar-awq. Tiqpov siq. น้องยิ้ม or, Miqyaer jawrgar uvlar-awq. Haeqnymr khoerjeq nawr aqsurghaq-anr noeqmawr nae Miqyaer jawrpaw bi uvlar mawf nya laer, tsawrmyanr tsaqtsov-awr nae Miqyaer jawrgar uvlar-awq laer kur-awq arlawq. Tiq nyiq smr. Jeqmuiq-or, Miqyaer jawrgar uvlar-awq. Tiqpov siq. Gaqler-eu jeq mae-a. Taqnaq siq. Khoerjeq lawr mircif cif-anr tafler-awr nae, khoerjeq ga coq-ir-euq garkawv-anr, aer ma, yamawr-euq ya dzawgeuf-eu jeq-anr tafler-awr nae yawnymr nymr laer de. Aryamq ghawqmyanrni maqjav mirnae, ok. Ngar tiq-aer ma lawr, gar coq gar tafler nae arlawr, ngar heugar maqoe khoer ga coq jeq laer aerkhawf ni maqsiq nya arlawr. Teumirnae heugar tafler nae ga coq jeq aernar, aqdirha ga coq-eu baqdanae shafdawr jeq maqjav, ga coq-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur aqdirha gar mr-awr nae, aqdirha mawrdo maqmuiq jeq lavshawr nae lavmuiq nya laer heulof-aer jan nya arlawr. Teumirnae heugar aqdirha lavshawr le-euq baqdanae, aqdirha-euq mawrdo lafkhoer khawf ni, aqdir Sanqpaq Yeqsur zmq nya arlawr. Ngaq-anr teulof-aer ga coq ga coq-eu lavshawr le-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr ngaeqcawq le khawf yagaq arlawr. Ngaq-anr ghawqmya jeq heulof-aer mr-awq laer khaerle-awq yagaq. Nar ngar nuima tiqtiv ghanr-a arlawr. Aqbur-awq laer nawr heugar tudeuq-anr jawr-eu heughaq-anr lavsav ir-awq laer khaer ngae, ngar maqle, Aqda Miqyaer-anr maqle, ngaq-anr maqle, maqle laer heulof-aer khaer, heulof-aer Aqda Miqyaer naeq-aer cae cae jawr nya arlawr. Aerlawr khawf ni ngar aqyawf-anr dawqpov pov ngae maqpov dzeur nya-eu baqdanae, aqyawf-anr guiqlanq tiqhaeq shar-awr nae ciqcurni ngaq mawrdo bi ir nae, tiqkhaeq ghae-aer nae mq-eu tav maqlav maqtoeqciv ir-a le arlawr. Ngar nuima heunav ghanr-a le arlawr. Teumirnae nawr aqnymr nae toeqciv ir-awq, toeqciv ir-awq aer ngae ngar maqtoeqciv ir ni heulof-aer nuima ghanr ghanr jawrluf nya arlawr. Teumirnae aqyawf nae khaer-eu jeq-anr ngar dawqpov ghawqmya pov pov pov-aer heulof jawrluf nya. Heugar ga coq ir-eu heu-aq maqmuiq maqngar, ngaq gharduq nar zawr-aer paq-aer muiq nya arlawr. Zawr-aer paq-aer muiq nae, zawr-aer paq-aer guiqlanq pyeuf-eu tiqjeq nya. Yawqha mawrdo taef-aer maqngeur, aqcawq khawf guiqlanq ya pyeuf arlawr. Ngaq mawrdo-anr ngaq zawq jir-anr muiqlar taef-aer maqngeur, aqcawq khawf muiqnaeq nya-awr nae, aqcawq khawf guiqlanq pyeufnaeq nya mirnae, ngaq gharduq nar guiqlanq huiqma arlawr. Yawqghaq navluf ngaq nae aqya ngaq-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf sher laer ngaq-anr aerle deuq keuv guiqlanq yaw-aer huiqnya. Ngar lafsawq heu hmq za-awr nae ya lavsav-euq heu, ngar heu lavsav ngae laqkhaq khawf yaw-aer cae nya arlawr. Yawqghaq navluf-anr baehu paw guiqlanq heunav maqtser pyeuf nyani gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq lawr. Heumya taef ma. Aqmeq. Laqkhaq taev naeq ma mae arlawr. Daeq khoerjeq aqpar jawr maqsiq laq? Tiqkhaer khaeq de, tiqkhaer khaeq de, taqgeur siq, taqgeur siq, taqgeur de. Khoerjeq de, aqkar pov 11 siq-anr janr ngae-aq, aqduimaf deuq sharmawf-eu jeq bi shar ghaq-eu taf nar, hawhaw-aer maqjawr ni cawba lar de. Khoerjeq lawr, dawqpae oe-awr nae, narkhan paw yawf-awr nae aqbur deuq aqbur deuq-anr, aqli deuq aqli deuq-anr narkhan paw yawf-awr nae guiqlanq shar caw le. Nar guiqlanq shar caw le-eu naeq-aer beu dzawgeuf-eu jeq khawf pyeuf nga lawr. Aqcawq khawf ni teunav nav-aer aqduimaf janrnya-eu jeq janr maqngeur ya. Aqduimaf sharnya-eu jeq shar-eu maqngeur ya. Aerkhawf jan-eu lafkhoer, aerlawq jan-eu lafkhoer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer Miqyaer-anr shar-awr nae, aqlaf bafdav-awr nae de. Teumirnae mrdzaw-eu jeq pyeuf-eu de. Teumirnae aqkar pov-aq, yawqha bi sharnaeq mawf-eu aryamq khoer nar bi shar-awq lawr. Aerkhawf nawr maqbi shar le laer nar, haeq-eu gar bi sharluf-eu tsawrhaq deuq-anr heulof-aer yawcaev caev-aer bi yawf ma. Yawcaev caev-aer bi yawf-eu khoer, aqli nar aqli-euq narkhan nar, Miqyaer baoq toeqciv-awr nae-euq gaqcoq ghae nar beu bafnaeq laf sher. Nar khoerjeq lawr, mircif cif-aq khoer ghawqshaq gaq nya tiq nar kharpaw jawr aqbur deuq nar laer dmq lar maqbi ga ghae ni lawr. Nar aqbur deuq nar khoerjeq saqpar nae laer arcuiv gheu dm naeq ma de. Nar teu khoer coq-ir ngae tiqjawr de khoerjeq haeq laer par aermawf nya. Coq-ir-euq mirnae Miqyaer gaq dzaeq-eu laer maqngeur-a de. Heu taqnoeq laeq. Teumirnae coq-ir-eu lawr hawrkhawf ni-euq nuima huiq khar maqza. Nar maqcoq-ir-euq gar Miqyaer maqtoeqciv-eu laer maqngeur-a. Maqcoq-ir khoer-aq Miqyaer maqgaq-eu laer maqngeur-a de. Haeq teu-aq Miqyaer gaq-eu maqgaq-eu khoer tiv-anr maqtaf-a. Miqyaer gar mr-eu tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a aer sher. Aqmeq. Nar khoerjeq lawr, de khoerjeq maqcoq-ir nar taqcoq-ir. yawf taq-awr nae aer ma, Miqyaer ngaq-anr ghaq mae, Miqyaer aer, ngar yawfluf-eu jawrgar toeqciv naeqlaf taef-a laer ga coq-ir nar khawfni-eu, Miqyaer nawq-anr ga coq-ir mirnae, khoer-aq Miqyaer mirnae nawr nuima-euq khar maqza, nawq-euq ngaq-euq yawmuiq ngaq-euq yawdoer yawjawf yawlaf mirnae maqngeur-a. Miqyaer gar mr le gar de khoer heu laer bi ciqcaev-eu gharduq maqngeur-a de. Aryuif cur. Ngar mircif huiqcif lawr. Ngar bae Miqyaer toeqciv laf mae lawr. Ngar mawrdo bae byaq byaq laf oe anr mya laf oe anr nar ngar kuir-a lavjuv laer ni-eu. Ngar bae coq-ir nya lawr, coq-ir nae-euq. Ngar ngoer dov maqsiq aerkhawf ni-euq. Maeqbi yoe yoe dovle nya ngaq nae, ngaq nae nuima nyir jeq lawr, byov-ir gar nya. Nar nuima nyir jeq ghawq byov-ir, ngaq nuima ghawqshaq shaq jeq ghawq byov-ir. Ngar nar myaq mirnae zaqnyiq ghaq cu taq nae aqma gawq yageuf laer aqda-eu yageuf nuima nyir jeq mya jeq jav mae. Miqyaer nae toeqciv naeqlaf mir-a guiqlanq huiq mir-a. Lafkhawf taef, zawr meuq nga, zawr meuq nga. Taqgeur siq, khawf, jeq, อาจารย์ภูเพชร lafkhawf taef-aer nae tiqpov hageuf naeqlaf sher de. เดี๋ยวช่วงท้ายจะขอเชิญอาจารย์ขึ้นมาที่จะแนะนำตัว Aqyawf nar khoerjeq lan mirkhanq-anr khoerjeq Kalizaq mur mur ma ba เวียงจันทน์ lawr nar ทนายความ khawf geuf-awr nae aqkaqzaq deuq-anr cawba luf-a lawr. Khoerjeq lawr, uqshoe nar maqngaeq laer noeq-eu ma. Aerkhawf uqshoe saqlaq lor ngaeq gar ngaq-anr keuv tafler-eu mirnae lawr, coq-ir garkawv maqcoq-ir garkawv lawr. Khoerngae mir ngar ngaq-euq daefjeq daefkawv-awr nae ngaq-euq sarkir heudeuq nawr-aq maqsiq nya ya saqlaq lor-aer jeq taef aernaeq-awr nae guiqlanq bishar caw-eu lawr. Nar uqshoe saqlaq lor maqja nawr jir ngar jir maqja shar-eu nya. Aqjeq mirnae ngar maqcoq-ir-a le. Aqjeq mirnae Yawsanr Miqyaer ngaq-anr gar maqmr-a le laer noeqnyir noeqnyir jawr nmq-eu ma. Nar uqshoe saqlaq lor aer-eu nar, maqcoq-ir-eu khawf maqcoq-ir gar keuvni coq-ir laer-aq, taqlaejae laer aer mae lawr lawr. Aer-awr ngaq lafkhoer nuinyir nyir-eu nya. Ngar aqdir aqma noeqtsaev-awr nae saqlaq lor nae bishar caw ngae jawr, aqcawq lor coq-ir paq laer noeq-eu mir-a lawr. Aerkhawf ni-aq, aqdui maqcoq-ir-euq mir-aer, Yawsanr Miqyaer gar maqmr-eu jeq nya laer-awq nuinyir nyir jawr-euq ma. Aerkhawf yagaq ngae tiqjawr, maqcoq-ir-eu khawf, saqlaq lor guiqlanq shar-eu le, aerpar uqduq keuvle anr nae lawr. Aergar keuv dovle-eu nya. Teumirnae saqlaq lor guiqlanq shar caw naeqlaf-eu, aqdui-aq nuinoeq maqmuiq-eu jeq, yawjawf jeq mr-eu khoer, maqner-eu ceq lof dur la laer aer la. Aerkhawf ni-aq, aqdui-aq yawmuiq jeq mr-eu khoer-aq, arluv lof-aer bipyeuf lawr aer-eu khoer, ngaq nuima lafkhoer nymr keuvni anrnya siq lawr. Aerkhawf beq-eu paw, ngaq-euq sarkir heu deuvtsaev nya-anr nae mrnya-eu jeq nar, yawmuiq taef-a laer ngar ngar lor noeqtmq ma lawr. Aer-awq teugar nar, coq-ir garkawv-awr nae maqcoq-ir garkawv-anr teugar aqyaer taq-awr nae aerkeuv naeq-eu ma de. Aerkhawf ni saqlaq lor aer-eu maqcoq-ir-eu khawf ni-aq, yawmuiq tiqjeq, coq-ir-eu khawf yawmuiq tiqjeq taef-a laer ngar khawf tov noeqtmq ma. Aqmeq, aqmeq. Lafkhawf tae khar le naeq sher. De guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Khoerjeq lawr, nuinyir nyir-eu sarkir arlawq nymr pov-aq nuinyir-anr ghaqler shaw mae. Aqmeq. Nar khoer gar guirdeuv yadeuv khoer-aq Miqyaer panmaeq naeqlaf aqyawf aer mirnae aer ma. Khoerjeq aqjeq-a laer maqaer naeq nyiq shawr paeq aqyawf ghaqler-awr nae sarkir tiqpov bi kaq ma. Arlawq Miqyaer ngaq-anr aer toeqmaeq naeqlaf-a. Nawr jawrluf-eu khoer iqbax teumaf Miqyaer-euq myavkhaer mawrner caf lof dur nga. Aqjuq luvtanq maqngeur nar yawbuf yawjawf-anr maqsanr-a laer lawr. Aerkhawf Miqyaer nawq-anr arluv bi pyeuf mawf nga. Arluv aryaev-euq yawcoer cuv-eu khoer lawr, yawmuiq pov-eu teu-eu bigeuf mawf nga laer. Teumirnae nawr ghaqler-awr nae sarkir tiqpov kaq naeqlar de. Yawqghaq yawqpar jawr maqsiq laq? ได้ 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 Aqcur nae yawf-awr nae, yawf-awr nae, yawf-awr nae. Arcuiv bafpae-aq bafpae-eu. Hawjeq lawr, mircif cif-eu garkawv tafler nae aer ma nga hawq ni heugar. Bala ngaq siq nae ardanq bae nar dzawlar-euq lawr, ngaq siq siq-aq tiqjeq maqnga aer hawq ni. Khoergar aqter aer keuv-awr nae aqkar nmr mircif cif-eu garkawv arnmr aer saqsaq ma tiqdawq ni yawluiv luiv laer de, yawluiv luiv laer de, yawluiv luiv laer tiqdawq smr dawq taef. Nar khof siq siq-anr lar ngae-aq, ngaqli hawrba Kavli jawr lawr, arcuiv noeqshaq jeq zagaq-eu mirnae, saqlaq-anr saqlaq ma hawr saqlaq aqda-anr bae jawq-eu laer-aq, uqshawq pav nae nar, maqngaeq cawqler coer nya le, yawzeu yawshaef khav nar, uqshawq dzer par arnan-anr dzer ka, uqshawq dzer-aq or maqngaeq cawqler coer nya nar nan-anr dzer par ir ka ngae-aq, saqlaq ma burdawq naeq jawr-a le. Or, aqcawq nae par jawr nga siq aqyawf taef maqngeur nga. Ngaq-euq nuima de tsawrhaqzaq mirnae nar, saqlaq oe ghawq-a, saqlaq-or, ngar-aq arbof heugar dawq nuir nuir hawq ni-aq, Haeq laer maqlar dov nya ler myaq ler paw taef ghae nya shir ler lof dur nya laer saqlaq-aer naeq guiqlanq sharnaeq laf laer. Nar saqlaq nae ngaq uqduq-anr laf bafdav-awr guiqlanq shar-eu khoer-aq, dmqma lof panq laer gaqkaq-ir-a le. Khoergar nae nar nuima sar lawr dzawr ghae le-eu lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq saqlaq-anr guiqlanq huiq khof le-eu nar. Miqyaer jaceuq-awq, Miqyaer jaceuq, haleluya. Nar mircif cif-eu garkawv tiqdawq nyiq dawq paq-aer naeq nya. Ngar hawq coq-ir-awr maqcoq-ir khoer-aq, aryaer maqhuiq-a. Aerkhawf ni coq-ir jir ghawqmya pov mawr haw mir-aer maqzanq ler-a. Aerkhawf ni heupov lar ngae-a lawr, mircif cif ardanq bae ngae nar marbir hawq dov mir-a. Aerkhawf ni mircif cif nae nar, ngoer hawq maqngoer yoer marbir hawq maqdov le ni. Haleluya. Nawr aqjeq noeqshaq nmr le bor ngar jawr ma lawr nawr. Haleluya. Aerlar lof durler nae lawr. Laqkhaq caer-eu laer-aq, aqjeq taef laqkhaq caer-eu ngeur nya, heumya taef. Haleluya. Haleluya. สวัสดีค่ะ yawqghaq navluf duqtanq ma lawq. Yawdui dui mir-a. Ngar ghawqni sarkir arcuiv kaq mawf mya lawq. Heugar coqler nae, heugar heupov taef maqngeur dzeurlaf ngae oe baebae ngae nae ngar coqler haw ma-ar lawq. Khoerngae nar ngar nar ngoer taef ngoer nya-ar lawq. Ngaq-euq lafkhoer ngaq nuinyir nyir jeq, maqmuiq maqshawr-eu jeq dawqtawvluf Yeqsur aqyawf yurdzae jir maqngar nawq nae jawr ma laer tov laer bisiq lar bisiq lar. Dzeurlaf ngae nar gaqcoq-ir ngae tov taef ngoer le mae-ar lawq. Nar ฟื้นฟู ngae tiqpov oe siq-ar lawq. ฟื้นฟู ngae heu ngae siq oe ngae nar, uirlar nae heupov nar lawq. Heupov nar tov lof uir nar haeq mircif uqcif ghae tov lof taef uirlar le ngaq-anr bae. Nar heu nar คำถาม khawf ni pyeuf ma da saqlaq lof-ar lawq. Ngaq-anr bae maqshawq-eu jeq jav nya laer lawq. Nar dzeurlaf ngae ngar ฟื้นฟู oe ngae, khoerlof taef uir uir-aer ngaq-anr bae tiqjeq bisiq laf ngeur nar พระเจ้าแสนดี laer aernaeq laf-ar nae ngaq-anr bae laqkhaq bi shaer nae bi uir naeq laf le lawq. Nar heugar nae taf nar ngaq shir ghoer aqjeq laer pyeuflar nga nar, dzeurlaf ngae ngar guiqlanq maqsar nya-ar lawq. Guiqlanq maqsar nya khawf ni, haeq laer aqnymr nar, aqjox shar nya lar maqsiq ngar khawf ni zanqler nya-ar lawq. Aqcawq-anr guiqlanq shar ngae tiqpov nav nar, aqlaf heu buiv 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 laer ghae lar le. Nar tiqpov law nav nar khawf ni, bafdav nar nuima ghawqshar shar ghae lar nae ngoer taef ngoer lar le. Nar tiqghaq nar nar laq uir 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 lar mirnae, ngaq-anr aqjeq ghae maqsiq nya laer narhaq mawf nya-ar lawq. Nar, aqdui ha นมัสการ ngae, เพลง teu car ngae maqkaq, uir uir lar laer lawq laqkhaq caer lar nya tov lof ghae mirnae, keu ngar คำถาม nar, khoerlof pyeuf nya laer ma. Lafkhawf tiqpov taev naeq ma-ar lawq. Haeq teu mae, saflar paw kawr-eu tsawrhaq laer sher. Aqjeq laer? Tiqpov siq. คนที่ไว ไว ar lawq เร็ว คนที่เร็วฝ่ายวิญญาณ คนที่ไวฝ่ายวิญญาณ Nar, haeq heu nga, Miqyaer gar mr-eu yawkawr ma-aer siqlar-eu, Miqyaer toeqciv-eu yawkawr ma-aer siqlar-eu. Nar teumirnae, Miqyaer toeqciv ngae, aqyawf pov aqyawf maqdur ler-a de. Heugar gar coq ghae tiqdeuq navnav sharsuq ni jawr, tiqdeuq navnav uir, tiqdeuq navnav ngoer, tsawr uq-ir-eu maqngeur-a. Arlawq de teumirnae, taqzanqler khoerjeq lawr. Ngoer paq-aer tsaq-eu, ngoer ngae khawf, uir ngae khawf, khoerjeq lawr. Uqshoe aerlof-aer ardzaeq-aer taqnyaef mir. Ngoer yoer khawf maqngoer-eu janrgeuf-eu nae, uir yoer khawf maquir-eu janrgeuf haq khoer mae. Yawshawr saflar-euq miqdzaq nyaef mir-eu. Uir yoer nar tsaqtsaq ni uir-awq. Aqcawq lawfghaq nar bo uir khalef-awq lawr. Maqngeur nar ngoer yoer nar khawf ngoer-awq. Tsaqtsaq ni ngoer-awq. Ngoer yoer gar maqngoer laer janr nar haq khoer mae. Yawshawr saflar-euq miqdzaq nyaef mir-eu. Saflar paw yawkawr khoer maqhageuf. Ngoer yoer nar tsaqtsaq ni ngoer-awq. Nar aqcawq lawfghaq luiqghaq nar bo ngoer khalef-awq lawr. Nawr ngoer nya lar maqbi siqnya nawr shafdawr nar aer ma. Uvlar mir-a laq? Aerkhawf ni khoerjeq lawr. Khoerjeq เรียกร้องความสนใจ jeq-aer maqya janr-a de. Khoerjeq yawqha-anr bi hawle, yawqha myavpyawq narmaer javni haeq khoer yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf pyeuf-ir-a. Nar, khoer saflar paw kawr-eu khoer maqkawr ni pyeuf-ir-a de. Saekaq tsaeq-eu lof-aer khoerjeq pyeuf-ir-a. Teumirnae aqmyanluf nuinanq nuiyu taq-awr nae saflar nawq-anr uvlar mya laf beu. Teumirnae ngoer yoer nar ngoer-awq. Khoerjeq aerma, aqcawq-anr banqgha jeq-aer lavtsoeq jeq-aer maqpyeuf nar ngoer uir aqjeq Miqyaer tiqghaq tiqghaq toeqciv-eu maqdur ler-a. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer nae bi zmq uqshoe aqlaf baf-eu Ngaq-anr jeq ter ya bif-aq smr-aq maqdir nga nymr khof-aq. Ngaq-anr saq-a mae. Saqlaq ma jeq ter Tiq ghaq sar tiq ghaq laer le taef de. Ngar guiqlanq huiqma de. Khoerngae mir-a lawr, gardeuv bae ghaqnaq naqler ngae mir-a-awr. Khoerjoq hu ngae nae ngar nar yawshawr saflar-euq dawq zaqmaq-a lawr. Nar-aq, ba saflar lof-aer ganq gar ngaq purpur ghae ngae nae, ngar dawqbav bav-eu lafsawq heu marmar dawqtsuif puir nyani za mawf nya laer ngar sharluf-a lawr. Aerkhawf khoerngae nae saqma pirdawq ngar yadzeur maeq mr-awq laer aer-a lawr. Aerkhawf ngar maqcaw maq-euq mir maqmr ni jawr ngae-a lawr, ngar ghawqmya ghaq-anr ngar guiqlanq ya sharnaeq ngae, ngaq nae guiqlanq sharnaeq jeq taqler-euq heu marmar ngeur nga laer hawr ngae mir siqduq lar-a lawr. Nar hawr ngae mir ghae guiqlanq par shar-iq nga lawr, marmar heu hmq siqduq mawf nya nga, yawf ngae jawr nae dawqtsuif za mawf nya laer lawr. Shar nae ghaqnaq naq-aer ngae aqbur-eu nawq-anr bifdzeur taq ma. Nawr yawkawr kawr mr-awq. Nawq-anr guiqlanq shar ngae nae bimawr lar-euq taq nawq-anr dawqtsuif puir jeq bimawr lar mir nawr aqcawq dawqtsuif puir naeq-awq laer lawr. Tov lof-aer aernaeq laf-a lawr. Nar khoermirnae awr ngar yadzeur gar sar sar jawr lawr nya. Ngar tiq ghaq nar toeqciv ngae bi taqler-euq heubeu ngar bi tsaf laf-euq mya lawr laer. Khoermirnae ngar puvduq dzeur ma laqkhaq caer nya laer Miqyaer guiqlanq huiqma aerkhof jeq pyeuf saq lawr. Laqkhaq taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Khoerjeq Miqyaer aqdui-anr bi mrdzaw mawf-a, mrdzaw, mrdzaw-awr nae haeq heulof-aer mrnya-eu teu aqdui-euq yawnya maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae, Miqyaer yawshaef khanqsaer dawqtawvluf damq naeq arlawq de. Nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer bi zmq, Miqyaer aqdui-anr zmq mawf mae. Maqsiq tiqghaq navnav zaq nar Miqyaer nuima huiq-a laer siqnya mirnae maqbif nya-eu lawr maqsiq. Ngar nuinanq nuiyu taq-awr aer sher. Yawshawr saflar-euq lafsawq sharpov ma. De, khoerjeq 1 Gawrliqtu, Lormav deuvma 12, 1 Gawrliqtu deuvma 12 lafkhoer guihaw-ir sher. Lafsawq ghawqmya jeq, 10 jeq 20 jeq dzaeqni heugar anr taq mae. Nawr aqgeu jeq za mawf nya laer nuinanq nuiyu taq-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar ma. Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir ma laer nuima taq nar, Miqyaer bifnaeq laf mae. Aqmeq. De, ok. Ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Aqnymr pov oe-euq heu Miqyaer ngaq-anr yawduq lavbaw naeqlaf-eu jeq lawr. Dzeurlaf ngae nar ngar guiqlanq shar teu, aqcawq gharduq khawf guiqlanq shar caw-awr caw jawr ma laer รายการ boftaq nae, tov khawf ngaq-anr yawduq maqbaw le. Nar yawduq maqbaw khoer, heu ngae mirnar-aq, heugar maqcoq-ir minav nae lawr. Maqcoq-ir minav nae Aqda Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq nar, gawqjawq lof-aer guvcar ni, heu-aq nawq-eu gar mae de laer tsaq tsov duq naeqlaf-eu khoer mr-anr duir shir nya nga lawr. Ngaq-euq yawfjir gharduq guiqlanq shar caw ngar, ngoer-euq ghoe yoer myav tiqpov nav lawr. Yaqdeuq lawr nae ngaq-euq khaqdzerzaq gharduq guiqlanq shar caw-eu. Nar tov khawf Aqda Miqyaer ngaq-anr teunav maqcir le jae siq laer khoerngae mir-aer lawr yawduq lavbaw naeqlaf-eu. Hawq dzanqdzanq-aer jardzaq sheuqsheuq-aer guiqlanq shar-awq laer yawduq lavbaw naeq-a teu mr guiqlanq. Heujeq narkhanr yawduir shir nya nga lawr. Nar khoerngae mir ngar jir ardanq beu nga soe aqda saq lof-aer lof-aer ngar maqcoq-ir laer noeq ma. Aqcawq ngaq-anr guiqlanq shar caw-a Miqyaer gar mr-eu yawqjeq navluf Miqyaer yawsanr Miqyaer ngaq-anr gar mr le nar, ngar narkhanr shir ma laer ngar hageuf ma laer heulof-aer khoer maqcoq-ir laer noeq-eu ngar sar laer Aqda Miqyaer nae ngaq-anr bi coq-ir naeq-a. Narkhanr yawshir nya nga lawr heumyav taef guiqlanq huiqma. Haleluya lafkhoer taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawduq lavbaw kar-eu aer sher. Yawduq lavbaw ma. Yawduq lavbaw. Zawr muiq mya. Maqngaeq laer dur-eu khawf maqjawr coer nya. Teunav nar-euq ya shaq-eu jeq keuvle mirnae. Ardanq bae ngae khof nar lawr. Dawqpae yurpae ngaeq khav le-a. Ngaqli ghanrcae ghaq aqkuir tanqkhaeq-a laer. Nar aqkuir tanqkhaeq oer tiqkhof par byanlar. Cuiv nui khof smr siq bala jir taw aqda ghaq ghawqsiq heu maqmuiq mirnae lawr. Ghawqsiq maqmuiq mirnae-euq maqnoeq ni pyeuf-ir-a laer bala smr siq. Nar bala smr siq maqnoeq pyeuf-ir nar, siq khoer laer par par lawr siq paw khoer tser pov byanlar nar, maertaq-eu ghae-a, nawr Jarlif yajawr-aer mae laer. Yawnoeq taq nya-ar ma, jav ghaq dzaq siq nya-ar ma laer-a. Oekawr nae nar laqkhaq caer nae par oe ma nga. Par oe nar heusiq par keuvle nya laer-a. Aqyawf khoerghaq smr yurdov der-ar mae, tiqkhof byan-ar mae, par dur nya-ar par tanqkhaeq-a laer nymr. Par tanqkhaeq taq-awr nae-euq lawbav lafkhoer yuf yuf jawrluf-eu mirnan par ghofdov laer iqnan aqyawf tiq ghaq taef-aer bi gar yaf ma gawr. Maqnar ghae maqciq-ir-aq le iqnan te. Aqda ghaq jir lawbav le mae. Siqpawr ler laer le mae iqnan ghae lawr. Heunav nar keuvle mirnae aqjeq maqsiq nya laer ngaq-euq gharduq guiqlanq bi shar caw mawf nya laer. Aqjeq laer kur-aq, aqli aqjeq laer kur-aq? Ngaqli nar Yorhaq laer kur taq-eu. Tiqkawv lof-aer aqduimaf tur-awr nae aqyawf jawr paw dawqpae jawr deuq aqlaf toeqciv, aqlaf toeqciv-awr nae aqli Yorhaq gharduq guiqlanq shar ma arlawr. Haleluya, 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 haleluya. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-or, haeq nawq-eu zaqmiq heughaq aqyawf-euq nuima lafkhoer shaqzanq mr saef nga aqli Yorhaq. Aqyawf aqkuir tanqkhaeq ฟอกไต laer parya ghae gar, or, Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr-aq Yahweh Rapha mae. Nargawr bi taqler-eu Miqyaer mirnae, nawq-euq baoq nae toeqciv nae bi taqlar-awq. Bimuiq lar-awq. Nawq-anr nae oe-eu baoq nae toeqciv-awr nae aqyawf irkanr jawr-eu lawr khawf, nawq-euq baoq nae toeqciv nae bimuiq lar-awq. Haleluya, haleluya. Or Aqda-or, aqma ghaq-anr khawf uqdzanr lanr gar nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, nawq-anr nae oe-eu nuisar of-eu jeq, Shalom, Yahweh Shalom, Shalom khoer nae nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-aer nae bimuiq lar, bi taqler-awq, bimuiq lar, bi taqler-awq. Haleluya. Or, nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-awq, nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-awq. Shiq, haleluya, haleluya. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma, muiqlar taqler. Haleluya. Jan ma Miqyaer-or, nawr bi taqler naeqlaf mae lar. Aqmeq. Mar-aer guiqlanq huiqma mae de. Nar ardanqbae pyeuflar ngae, aqbawr so saqlaq jur-eu ghaq lawr. Tirma-anr aer-a, aqyawf ir-eu lar-eu bidzaq-eu saerdar oeq par bifnaeq nya laf lar-awq laer. Aqmeq. Nar tov-aer nae aqbawr so nae bifnaeq lar nae, siq khoer par nmr saerdar maqjir-a. Aerkhawf ni ir-eu lar-eu tsanr-eu yadzaq nga laer-a. Nar khoer baqdanae-euq par jawr nae laqkhaq par caer nya par tanqkhaeq taq-a taq nymr. Par tanqkhaeq taq-ar nae mirnan par ghofdov-ir nga ghofdov le nga aqyawf nar iqnan, iqnan maqciq-ir ma-awr aer nawr jawrjir ir-awq laer ni shawq taef ir ma laer. Haleluya. Maqghae nya mir yawf taef bijawr yaf ma lof iqnan. Aqmeq. Ardanqbae gar nae arsaq saqjir mawf nya laer. Aqmeq. Aqmeq. Sarjax zif-eu aqma-anr Miqyaer ghawqshaq gaq taef. Aqmeq. Aqmeq. Lafkhoer tiqpov par taev naeq ma arlawq aqma arlawq. Ok, ngeur lawnmr ja jar par jawr mawf nya aqduimaf-euq ครึ่งชั่วโมง tav maqdzer larni tiqbof gar arcuiv pan-ir ma mae arlawq. Khoerjeq nymr aqduimaf mrpar ghae jeq maqmr nar ngaq-euq aqyuif aqtsu deuq aerlar-eu jeq-a. Teumirnae sanqbof pyawq 23 arlawq. Dawqma sarjax-eu, dawqma sarjax yawoer-euq Yeqsur arbar arlawq. Dawqma sarjax yawoer-euq Yeqsur arbar, sanqbof pyawq 23, dzawdeuv oeq de aqjeq garkawv nga. Saqpar saeqghawv-eu arcar armar tiqpov hawnaeq laf sher pantsaq taq nga laq laer. Nar pantsaq taq nar lafma diq naeq de yawnya nga laer. Maqpantsaq taq nar, khoerjeq lawr, cawba naeq-awr nae bi pantsaq. Ok. Irjir nya ma, irjir nya ma nar heugar irjir-awr nae, irnov aqdaqyanq-anr khawf aryamq bif-eu aryamq par dovlar-a siq. Arlawq aqduimaf yawnya nyalar-euq mirnae lawr. Ok. Haegar tiqkawv lof gui-aer ma de, saqpar saeqghawv, tiq, saqpar saeqghawv-eu dawqpaeq, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jawrduq smq pav birnya-eu mae. Povka yawshawr law hawr-eu shawr duidui-eu law. Aerkhawf, yawshawr law hawr-eu shawr duidui-eu law-anr saqpar saeqghawv-euq maqngeur nar, yawshawr jawrduq laer kur-eu mae. Tiqjeqpaq tsov-eu laer ghae ngae, heu smr jeq ya anr-eu mae. Dawqpaeq, zeurdanr, mawrkawr hawr-eu nymr mq-anr joe-eu jeq, saqpar saeqghawv tsov-eu khawf, heu smr jeq ya anr-eu mae. De khoerjeq, saqpar saeqghawv laer aer ngae tiqjawr, aqdir aernar, saqpar saeqghawv heu taef maqngeur arlawq, 10 jeq jav laer aer ma lawr arlawq. Nar 10 jeq jav-eu teu, heu, saqpar saeqghawv laer khawf kur aqjeq laer par kur nga jeq laer. Yawshawr jawrduq aer sher. Heu hmq de, heu hmq-anr yawshawr jawrduq arlawq. Nar yawshawr jawrduq teu nyiq law jav nga. Ardanqbae law aqjeq laer kur-a laer? Yawshawr law arlawq. Nar nyiq law tiq law lawr. Shawr duidui-eu law laer. Nar khoerjeq tiqjeqpaq tsov-eu laer ghae nar, smr jeq ya anr nga. Dawqpaeq duqpur, mawrkawr hawr-eu nymr mq, heugar arlaf tav aqjoe-eu lawr arlawq. Teumirnae dawqpaeq mawrkawr nymr mq laer sher. Teumirnae heu smr jeq jav gar nae nymr pov-aq dawqpaeq hmq-anr urler ma de. Aqcuiv yawkawr kawr ir ma arlawq. Dawqpaeq nymr tiq nymr tsov-eu gar dawqpaeq-anr khaqlo nae zeudanr danr-awr ya tsov-eu mae. Aqbur tir, heugar janr taq nga. Aqbur tir nae janr taq nga. Arnav nya, aqbur tir yawnya nga laq? Khoerjeq aqbur tir guiqlanq saflar paw, uqshoe aer ma lawr, saflar paw yawkawr khoer ngaq navmaqtser kawr-a. Teumirnae ngaq-anr jannya. Ngaq-euq khawqtaf aqyawf-euq noeqtsaev duq pyeuf-awr nae par le ganr mae laer. Aqmeq. Aqdui paeqzaq-euq nanqzaq deuq-anr de, aqdui navmaqtser parya le gor parya le ganr-aq. Aqmeq. Haeq heu janr nar, haeq tiqkawv lof guima Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 24 nae 27 keuvni tiq nyiq smr. Khoermirnae, ngar maeq-eu dawq heudeuq gaq-awr mrcaw-eu aqsurghaq maqkaq, khaqlo-euq khoertav zeudanr danr-awr nymr tsov-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu tiq ghaq-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerle-awr irjeuq jeuqle-euq uqtaf, jaqlaer bawlar-awr ciqtanq ciqtuv lar-eu khawf, nymr khoer nymr khaqlo-euq khoertav tsovtaq-euq mirnae maqcoq-ir-aq. Ngar maeq-eu dawq heudeuq gaq-eu khawf, maqmr caw-eu aqsurghaq maqkaq, khar shuif-eu khoertav nymr tsov-eu aqdzawq argan tiq ghaq-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerle-awr irjeuq jeuqle-eu uqtaf, jaqlaer bawlar-awr ciqtanq ciqtuv lar ngae, nymr khoer nymr coq-ir-awr coqpyav coqshav jir-euq mae. De khoerjeq, aqnymr tiq nymr zif maqzif khoer-aq, dawqpaeq baetsaq maqbaetsaq dawqpaeq zif maqzif gar nae ir-a. Aqmeq. Nar teumirnae dawqpaeq-anr lafnyir paw haw ngae mawrlar mae laq? Maqmawrlar. Teumirnae aqdui Kalizaq-eu daefzir khawf aqcawq maqmawrlar-eu gar dawqpaeq teu yazif-a de. Dawqpaeq maqzif nar, yawmuiq janrgeuf-eu taef mae. Arsaq saqlar ngae-aq, jaqlaer laer ma bawlar ngae, dawrlawr tanqle ngae coq-ir-a. Teumirnae khoerjeq aqdui duqcir jan-eu duqcir ya ka naf ghae-a. Jan-eu duqcir ka naf ghae-euq taf nar, yaerghanr yaq-anr jaqlaer laer ma baw khawf maqcoq-ir-a. Aqjeq mirnae aernar, duqcir ka naf ghae taq-euq mirnae, jawrlav yamq-anr ircuf gui, uqyaer maqyaer gui cor ni ghae-eu mirnae arpaf ga jir-euq lawr khawf, duqcir ba ircuf jav duq-anr toeqpuf taq-euq mirnae maqshir-a. Aqmeq. Teumirnae nawr jan-eu duqcir teu ka zif taq-euq taf nar, jaqlaer laer ma bawlar khawf maqcoq-ir-a. Gui cor ni ghae-eu yamq keuvlar khawf pyur, pawqbaev-anr pyur maqanr khawf, caer yar maqmuiq-ir, ardu yar maqmuiq-ir, kaffae maqmuiq-ir khawf ni-euq duqcir jan-eu duqcir ka naf taq-euq mirnae, hae, jawrlav yamq-anr yawgui gui law hawr khawf, yaerghanr yaq keuvle taef-a. Yaerghanr yaq keuvle-awr uqyaer yaerle-eu aryamq keuvle mae laer noeqtmq-eu jeq jav. Aqmeq. De teumirnae, khoerdeuq Miqyaer-euq dawq siqnya-eu lof-aer mrcaw-eu, siqnya-eu lof-aer jan-eu kuirtof ciq-eu khoer-aq, haeq khoer mae. Zeudanr danr-awr nae tsovtaq-euq nymr lof-aer dur mae laer aertaq-euq mae. Arlawq teumirnae, nymr tiq nymr tsov ngae tiqjawr dawqpaeq ya lavzif-eu lof-aer, aqdui Kalizaq heu Miqyaer-euq nymr laer kurtaq de. Yawshawr saflar-euq jawrduq uqduq tanqnymr laer. Aqmeq. Teumirnae aqcawq maqmawr gar, aqcawq maqsiq nya gar, zifdan ni yaghae-a. De, khoerjeq teumirnae aqcawq mawr gar navmaqtser aqcawq maqmawr gar yazif-a. Aqcawq mawr gar teu-aq, teu taef-aer zif nae-aq, maqgmq-a maqzif-a. Teumirnae nawr aqcawq maqmawr gar shawrjaev ni daefluf ma laq? Nawr aqcawq maqmawr gar guiqlanq sharluf ma laq? Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf ma laq? Dawqpae taeq ni cawqluf ma laq? Haeq khoer jav nar nawr zif nya mae. Aerkhawf, nawr nymq-mr maqjav luf nar lavjav-awq. Jan-eu duqcir ka naf ghae-awq. Aryamq maqdzeur-a siq. Aqmeq. Jaqlaer laer ma maqkeuvle minav-aer, gui cor ni ghae jawrlav yamq maqkeuvle minav-aer duqcir ka naf ghae-awq. Jan-eu duqcir ka naf ghae-awr nae, maqmuiq-eu aryamq doer-eu aryamq keuvle ngae tiqjawr yawfdaq nya taef-a. Aqmeq. Ok, maeqhu paw par gui ghae ma. Teu-aq, dawqpaeq garkawv arlawq nar, dawqpaeq yazif-eu mae laer aertaq-euq gar, haeqgar Jaceuq-eu deuvma 11 deuvzaq 3 hawr-eu Jaceuq-eu deuvma 82 deuvzaq 5 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Dawqpaeq duqpur bi lavcawv-euq nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq aqjeq par janrnya-eu. Aqyawfmaf maqsiq nya-aer, aqyawfmaf maqghov shaw nyani, aqyawfmaf yawzanr-euq lafkhoer canluf-eu mae. Mirtsaq-eu dawqpaeq duqpur dawqtawvluf maqzif-a. Dawqpaeq duqpur maqzif-eu taf nar, tsawrhaq lawnmr-aq, noeqmuiq noeqpoeq jaceuq-eu dur. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, awr jaqmyawf law hawr nga laer, de khoerjeq siqlar ngae-aq teulof law hawr nga laer dovlar nar, noeqpoeq noeqmuiq-eu maqngeur-eu, noeqdoer-awr nae noeqjawf-a arlawq. Teumirnae aqdui heu de dawqpaeq yabae zif-a aer sher. Dawqpaeq bae zif ma. Dawqpaeq yazif-eu garkawv tif tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Nymr tiq nymr-euq yawzif-aq, dawqpaeq zif maqzif-eu garnae ir-eu mae. Nymr tiq nymr tsov ngae, dawqpaeq arnavni zif-eu ngeur nar, nymr khoer nymr khoernavni zif nya-eu taefmae. Nyiq, Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq dawqpaeq duqpur ma. Nar teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq arnavni zif-aq, jan-eu duqcir arnavni zif garnae ir mae arlawq. Aqjeq-anr dur nga aernar, nymr tiq nymr arnavni zif-eu khoer-aq, dawqpaeq arnavni tsov zif taq-euq garnae ir-eu lof-aer durni, 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 10 nae 11-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Ngar Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr, tsawrganr anr-eu nymr tsov-eu yawsanr lof-aer gawrdanq baetaq-euq ma. Heu nar, yawqghaq yawq khoergar nae yatsov davlef taef-a. Aerkhawf, yawqghaq navluf aqjox-aer tsovdav le laer yawmuiq-aer sharnoeq-awr tsovdav lef-eu tsaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-aq, gawrdanq baetaq-euq dawqpaeq pyeuf-eu mae. Tiq ghaq-iq nuijeq nae dawqpaeq maqgawr parnya. Arlawq khoerjeq, aqdui-euq dawqpaeq duqpur-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Nar dawqpaeq duqpur khoer Sanqpaq Yeqsur mae laer ghaqkhaer deuq nae jan-eu jeq khaqlo lof-aer gawrzif naeqlaf. Arlawq, Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq mae. Nawr-aq Beqtuvluv nga. Khaqlo heu khoertav ngaq-euq armur ngar gawr ma. Shir-eu mirkhanq-eu larghov Kalizaq armur-anr maqghaq lar nya. Hae, aqdui jan-eu jeq khaqlo lof-aer zif nar, jan-eu khoer maqpov maqpar larni, Yeqsur-anr dawqpae taq-eu, Miqyaer dawq-anr dawqpae taq-eu, ghaqkhaer deuq nae maeqtaq-eu, yaerbof lafkhoer maeqtaq-eu deuq-anr dawqpae taq nar, aqdui zifdan ni arsaq saq ngae keuvni zif nya ma. Aqmeq. Maeqhu paw par gui ghae ma de. Terbyaf arlawq, terbyaf hawr-eu zeudanr, heugar nae dzawgeuf-eu jeq tiq jeq nga. Bawrtsanq bawrdanr-euq lafkhoer ya zmq-eu mirnae zifdan ni yaghae-eu mae. Darkawq terbyaf pyur nae janr-euq zeudanr-euq lafkhoer ya cawq anr ghae-eu mae. Nyiq, aqdui Miqyaer-euq zaq khawf, bawrtsanq bawrdanr lof-aer dur-eu mirtsaq heu-euq khoertav yajawr ngae, zifdan ni yaghae-eu mae. De khoerjeq, terbyaf teu, arlawq aqyawf byaf aqyawf terbyaf teu 10 cav gor nga, เกือบ 5 เมตร ngaq manr byanni. Nar, yawhuiq paw lawr, 1 cav taf tiqpav, 1 cav taf tiqpav. Arlawq, heugar terbyaf-eu garkawv tafler-awr nae, dov-ir sanqbof deuvma 36, 20-anr nae 30 keuvni, tiqkawv lof tur nae gui kar-euq arlawq, nuir myanlar-euq mirnae tur nae tiqpov lof gui ma arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 36 deuvzaq 20 nae 30 keuvni tiq nyiq smr. Khoernar, aqyawf saqpar saeqghawv-euq gharduq, aqkaq shar darkawq nae terbyaf taf-awq. Terbyaf khoer tsawqtur jeq-aer bijav-euq mae. Terbyaf khoer aqyawf byaf yawf-aer, yawmanr paw 10 cav, yawdzer paw 1 cav taf tiqpav byan-eu mae. Terbyaf khoer tiqbyaf tirbyaf tawtsaf-eu gharduq, aqkuir nyiq kanq janr tsov-awq. Aqyawf saqpar saeqghawv-eu terbyaf dawqtawvluf khoerlof-aer aqkuir bitsof-euq mae. Aqyawf saqpar saeqghawv-eu lafov paw pyawq-anr taw-eu gharduq, terbyaf 20 byaf taf-euq mae. Khoernar, aqyawf terbyaf 20 byaf-euq lafov pyur zeur danr khmqmaq 40 khmq janr-euq mae. Zeur danr khmqmaq nyiq khmq terbyaf tiqbyaf-euq aqkuir nyiq kuir-euq dawqpaeq-anr ciqtaq-awr, zeur danr khmqmaq nyiq khmq gardzer byaf-euq aqkuir nyiq kuir-euq gharduq laer ciqtaq-euq mae. Nuirnya taef, nuirnya taef. Khoerjeq arbar hawsher khoerjeq hawkhof ghae-awr nae haeqgar sanqbof pyawq 23 khoergar lawr. De khoerjeq terbyaf teu yawmanr paw-aq, yawgor paw-aq tsercav arlawq. Nar yawhuiq paw-aq tiqcav taq tiqpav nga. Nar aqyawf byaf yawf-aer aqkuir armyav kuir yajanr tsof-a jeq laer? Nyiq kuir. Nar nyiq kuir janr tsof-eu khoer-aq, pyur nae janr-eu zeurdanr laer aer sher. Nar aqjox dur nga aernar, ปลั๊ก lof-aer dur nga lawr. Khoerjeq terbyaf-eu aqkuir khoer nyiq kuir beu, ปลั๊ก nar laer soeq-anr ir ma arlawq. Nar khoerlof aqjeq laer kur nmr ปลั๊ก aqkar dawq aqjeq laer kur-aq? ปลั๊ก laer kur jeq mae. Yawjeq kurdov nae tiqpov aernaeq laf de. Khoerlof dur nga. Terbyaf tiqbyaf teu aqkuir nyiq kuir janr nae nar, khoergar zeurdanr khoer nga mae, khaqlo nae janr-a laq? Darkawq nae janr-a laq? Shuir nae janr-a laq? Shmr nae janr-euq? Pyur nae janr-aq. Nar pyur khoer aqgeu gar-eu nga laer irnov gui-ir ma. Pyur aernar, zeurkhof-eu kakhof-eu laer aermawf-a de. Haeq teumirnae, darkawq lafyaq teu aqdui-euq gharduq zeurdanr pyeuflar mae. Heu pyur-anr toeqmaeq-a. Aqdui-anr zeurkhof-eu, aqdui-anr kakhof-eu, teumirnae haeq heu mae. Lafyaq aqdui-euq dawqpaeq duqpur pyeuf-eu, lafyaq aer sher. Ngar jan-eu jeq-eu dawqpaeq duqpur mae. Ngaq-euq daefzir-euq pyur zeurdanr mae. Aqmeq. Aermawf-aq, Yeqsur nae aqdui-anr mirtsaq-anr nae zeurkhof ghaq-eu mae. Ciqdov ghaq-eu mae. Ciqgor naeqlaf-eu mae. Aqdui mirtsaq-anr maqbi panq ni. Haleluya! De, aqdui-anr Yeqsur-euq arpoeq bif-awr nae mirtsaq-anr nae zeurkhof naeqlaf-eu mirnae, aqdui mirtsaq khoertav jawr nga laer-aq, mirtsaq-euq maqpar ngeur ma. Aqdui mirtsaq khoertav jawr nga laer-aq, pyur-euq zeurdanr khoertav yawfluf le. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr arpoeq bif-awr nae zeurkhof naeqlaf-eu mirnae, kakhof naeqlaf-eu mirnae. Aqmeq. De, teumirnae heu-aq, terbyaf nyiq byaf, terbyaf tiq byaf khoer aqkuir nyiq kuir pyeuf-eu khoer-aq, khoerjeq teugar maqboftaq-a jeq-aq, ngar beu tiv maqaer naeq-a. Khoerjeq 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 15 16 tiqpov hawsher. 1 Yorhaq yaerbof jav nar yaerbof bof pan de. 1 Yorhaq, 1 Yorhaq, 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 15 16. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 15 16 de. Mawr nar tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-anr gaq nar, aqyawf-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Aqmeq. De teumirnae, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr arpoeq bif-awr nae zeurkhof naeqlaf. Aqdui-eu, aqdui terbyaf teu-aq, Yeqsur-euq zaqlanr toeqmaeq nga. Nawq-anr ngaq-anr Kalizaq-anr toeqmaeq nga. Nar uqduq tanqnymr khoerjeq saqpar saeqghawv tsawv ni terbyaf tiqbyaf taef-aer zmq mae laq? Maqngeur-a de, armyav byaf zmq nga laer aqjeq laer aermawf-a laer irnov par haw-ir ma. De teumirnae terbyaf heu-aq, Miqyaer-euq zaq-anr aqdui-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a. Nar aqdui jan-eu jeq khoer, arlawq, zeur danr danr taq-euq khoertav yawdaef yadaef-a, yamr caw-a arlawq. Nar haigar lafov gui-ir ma. Di de da, pyur nae janr-euq zeur danr tiv, pyur nae janr-euq zeur danr-anr saqpar saeqghawv tsov dawqpaeq taq-eu mae. Nyiq, terbyaf-euq zeur danr janr-euq pyur heudeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq nae bif-eu pyur mae. Smr, Irsaqzaq hawr-eu smrmuiqzaq dawqtawvluf, zaqhuiq zaqnyir tiqkawv myavni bif-awr janr-euq mae. Oe, pyur maqbif-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar yadaq-eu mae. Ngaq, bif-eu pyur heu-aq, lawrdan-eu lawrnaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. De khoerjeq heugar dov-ir-eu sanqbof deuvma 30 deuvzaq 11-anr nae 16-anr nae gui ma. Tiq nyiq smr. Khoernar, Ya'we Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-euq nanqmyaq sawr-awr, guitsaq tsov ngae, yawqghaq navluf yawqha-euq daefzir zeurkhof-eu arpoeq yur-awr, Ya'we Miqyaer-anr yabif naeqlar-eu mae. Khoerlof-aer janr nar, nawr nanqmyaq sawr ngae, aqyawfmaf-euq ghanrcae shaqzanq guvgav maqkeuvle-ar. Tsawrmyanr bighov-awr nanqmyaq-anr bisawr anr-eu yawqghaq navluf, Ya'we Miqyaer-anr tiqghaq sheker tiqpav yadamq-eu mae. Sheker-euq arpoeq sawr ngae, yawshawr jawrduq-euq sheker-anr tsaq-eu lof-aer yasawr-eu mae. Tiq sheker heu-aq, 20 gerlav byan-eu mae. Tsawrmyanr ghov-awr nanqmyaq sawr ngae, 20 khof-anr nae laftav paw deuq yawqghaq navluf Ya'we Miqyaer-anr yadamq-eu mae. Yawqha mawrdo-euq gharduq lawrdan-eu laer Ya'we Miqyaer-anr damq ngae, tiqghaq sheker tiqpav yabif-eu khoer, smrmuiq deuq maqya bif myaq dzaeq-aer, irshaq deuq maqya bif cuiv dzaeq-a. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq nae lawrdan-euq pyur khoer yur-awr, dzoerduq saeqghawv lavmuiq lavsav-eu gharduq zmq-awq. Heu-aq, Ya'we Miqyaer-euq maeqshi Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq noeqkeuv-eu yawmaf yawqha-euq mawrdo-euq gharduq lawrdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Haeq heu pyur yabif yadamq-eu heu-aq, arlawq, irshaq smrmuiq maqaer tiqkawv myavni yabif nga nar, haeq tsawrhaq arjuir arjuir ghaq byan beu, คนเป็นล้าน arlawq. Nar khoer, arlawq, pyur khoer bif-euq ngae tiqjawr, or, geufluf ni, teumirnae ghawqmyani ya zmq mae. Aerkhawf ni geufluf ni, arlawq, yur uiq ngae haeq heu mae. Saqpar saeqghawv-euq zeudanr, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf nae-euq damq bifnaeq lar-euq khoer yur-awr nae, de khoerjeq iqnan bif-awr damq-eu teu, nuima keuv-awr nae bif-awr damq-aq, nuima keuv-awr nae bif-awr damq laer aer-eu teu yawmuiq mae de. Nar aerkhawf tiqpov navnav tiqjeq navnav, tiqkawv myavni tiqghaq tiqkawv myavni yadamq nga laer aer-eu jeq khawf javlar. Nar teumirnae tiqghaq navnav heulof-aer tiqkawv myavni damq aernar บังคับ nae damq, teu-aq Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq laer aer-eu khoer, ardzaeq ngaeqkawr-eu jeq pyeuf-a. Haeq-eu gar hawngae-aq, tiqpov navnav tiqjeq navnav gharduq-aq, aerma tiqkawv dini yadamq jeq laer khawf jav. Nar nuima keuv-awr nae damq khoer khawf jav, khoer khawf tsaq mae de. Nar aerkhawf ni yawjeq maeqjeq, nuima keuv-awr nae damq-eu khoer-aq, yawqghaq navluf damq tsaq mae. Aerkhawf tiqjeq dzerdzaq-anr parya aernar, tiqkawv myavni damq aernar, tserbymr tiqbymr teu khawf tiqdzerdzaq-anr nar tiqkawv myavni damq-eu jeq pyeuf-a teu arlawq. Aerma tserbymr nae tiqbymr nar, aerma yawmyaq yawcuiv khoer beugar nga lawr. Aerkhawf tiqdzer dzaq-aer nar tiqkawv dini arlawq. Jav myaq-eu zaq bif myaq, cuiv-eu zaq bif cuiv-eu teu khawfni tiqdzer dzaq-aer nar tiqkawv dini 10 bymr nae tiq bymr arlawq. Aerkhawfni teu beu khoer nae dzaeq-ir nar nga, nuima keuv-awr nae bif-awr damq-eu jeq pyeuf-eu arlawq. Ok, haegar lafov paw par gui ghae ma de. Lafov paw ir arlawq. Aqjeq laer nga, aqdir dawqpaeq duqpur pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr toeqmaeq-eu pyur nae janr-euq zeudanr mae. Tiv, terbyaf tiqbyaf-eu maeqdzaq lafov dzaq-anr maeqnar nyiq hmq janr tsof taq-euq khoer, pyur nae janr taq-euq zeudanr-euq marboe nyiq boe-anr yacawq anr ghae-eu mae. De khoerjeq heugar uqshoe aqkuir nyiq kuir laer aer-eu gar, ar laer khawf kur nya mae laer khawf aer-a arlawq. Nar teumirnae zeudanr danr-eu khoer terbyaf tiqbyaf aqkuir nyiq kuir maqngeur nar maeqnar nyiq nar tsof-eu gar, pyur-euq zeudanr marboe janr taq gar heugar yacawq anr ghae nga arlawq. Ok, nyiq, terbyaf-eu maeqnar heu nyiq nar, Kalizaq armur-euq dawqpaeq duqpur pyeuf-eu ghaqkhaer deuq hawr-eu yaerdan deuq-anr toeqmaeq-eu mae. Arlawq teumirnae, heu dawqtsuif jav-eu-aq, ghaqkhaer hawr-eu yaerdan-anr arlawq, arlawq, aqyawfmaf arlawq khoerjeq, kakhof-eu khoer beu, pyur khoer beu Yeqsur nga lawr. Aqyawf nae kakhof-eu mirnae, aerkhawf marboe danr-eu khoer-aq, ghaqkhaer hawr-eu yaerdan-anr toeqmaeq-a. Aerkhawf ghaqkhaer hawr yaerdan-anr taef-aer toeqmaeq maqngeur-a. Aqjeq-anr par toeqmaeq nga laer smr, Miqyaer-euq dawq guiqlanq pyeuf-eu nyiq dzerdzaq-anr khawf toeqmaeq-eu mae. Yawtsaq yawdawr-euq jofpaf hawr-eu muiq-eu saflar-euq micaer nar, aqdui Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer jan-awr nae yamr caw-a laer Miqyaer-euq dawq-anr khawf toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a. Nar Miqyaer-euq dawq haeqgar aertaq lof nar nyiq jeq-anr toeqmaeq taq-a. Ardanq bae jeq aqjeq nga, aqjeq-anr dur-a laer Miqyaer dawq. Yawtsaq yawdawr-euq jofpaf, yawtsaq yawdawr-eu jofpaf khoer Miqyaer-euq dawq-anr toeqmaeq khawf toeqmaeq-eu mae. Arlawq nar nyiq jeq tiqjeq lawr. Yawshawr saflar-euq micaer arlawq teumirnae teu nyiq jeq-anr khawf toeqmaeq-a laer panmaeq naeqlaf-euq mae. Oe, yawtsaq yawdawr-euq jofpaf maqpov maqpar lar-eu Miqyaer-euq dawq-anr toeqmaeq-eu mae. Yorhaq deuvma 17 arlawq khoer-eu lafkhoer, Yeqsur shir-awr bibaf panq-eu ghofdaef lar-euq Miqyaer-euq muiq-eu shaevdzeuf gaq-eu, ghawqshaq gaq-eu, sarjax zif-eu yawmuiq maqpar lar-a. Arlawq teumirnae, haeq Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf deuq za-eu arlawq nar, yawshawr saflar-eu arsiq deuq-euq khoer, yawtsaq yawdawr-anr yawf-eu mirnae, arlawq yawtsaq yawdawr-eu arsiq arlawq, yawshawr saflar-euq arsiq khoerdeuq siqle-eu mae. Ngaq, muiq-eu saflar-euq micaer, Miqyaer pyeuf-eu gar dawqpaeq taq-awr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr toeqmaeq-eu mae. Kov, Miqyaer-euq sarjax, Miqyaer aqyawf ghaq muiq-eu navni muiqnya-eu taefmae. Haleluya! Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq khoerjeq saqpar saeqghawv teu Yeqsur-anr toeqmaeq-eu uqtaf, aqdui-anr jir toeqmaeq naeqlaf. Ghaqkhav-eu Kalizaq laer aer sher. Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu mirnae, ghaqkhav nya-eu mae. Haeq tiqpov par-aer ma khoerjeq saqpar saeqghawv-anr taf-eu 10 jeq khoer aqjeq jeq-a laer tiv. Saqpar yarkmr nyiq, guiqshuir lawrduq smr, guiqshuir saerbyaer oe, saqpar saeqghawv nar nyiq lawv jav ardanq bae lawv aqjeq laer kur-a laer. Yawshawr lawv nyiq lawv tiq lawv lawr. Shawr duidui-eu lawv nar ngaq jeq tiqjeq lawr. Yawshawr lawv-anr urler ngae arcar paw jav khoer-aq tsirkhmq dof dav duq kov jeq tiqjeq. Urler ngae armar paw jav-eu lawrdzar kaqmur hawqjeq nar shif jeq tiqjeq. yawsaw jeq dofdamq duq, khoerkhawf ni-eu lawrduq pyeuf mae, yawsaw jeq lawrduq arlawq, yawsaw jeq dofdamq duq. Nar yaef jeq tiqjeq, lawkaq tawpav-eu saqpar arlawq, yawshawr law hawr-eu shawr duidui-eu law. Haeq khoer saqlor arcaev saq-anr aer mae lawr arlawq. Mrluiv ma laer aer-eu naeq-aer, saqpar khoer nyiq pav-aer uqduq-anr nae danqdanq-anr keuv taef maqngeur. Khoerba aqkuir keuvni, arlawq, nyiq pav pav-ir-euq khoer-aq, aqjeq laer aermawf-a laer, urlar-awq, urlar-awq, Miqyaer-eu ngar jawrgar urlar-awq. Khoertaef-aer maqngeur, ngaq-euq tsawrhaq-or, ngar oedov luf ma de. Ngar nawr jawrgar oeluf ma de. Aqyawf aqdui jawrgar oeluf mae. Aqmeq. Khoer saqpar khoer nyiq pav pav-ir mirnae ghoe-eu jeq tiqjeq, dawqma sarjax bawqkeuv tser jeq tiqjeq, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq arlawq, yawnya mir-a yawnya. Aqcawq heu-aq naqliq nyiq laf, aqyawf dzaw-aq heu heudeuv taef-aer nawmaf 30 navti ghawq maqdzaw keuv nga siq. Yawnya nga lafkawr taef naeq sher yawqha yawqha, tiqghaq tirghaq lafma diq naeq-awq. อาจารย์ภูเพชรครับ ขอเชิญข้างบนเลยครับ อาจารย์ขึ้นมาด้วยได้ไหมครับ เดี๋ยวมาแนะนำตัวหน่อยหนึ่ง ขึ้นมา ไมค์ tiqpov baf laf lawr, โอเค ก็ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ เดี๋ยวถือไมค์นิดนึง อาจารย์ภูเพชรเนาะ อาจารย์ชื่ออะไรครับ อาจารย์ทอมครับผม อาจารย์ทอม โอเค รู้สึกยินดีมาก ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ เล่าให้ฟังนิดนึงว่าอาจารย์ทำอะไรอยู่ พี่น้องก็ฟังภาษาไทยได้ โอ้ สวัสดีครับทุกคนครับผม สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี ครับ ผมอาจารย์ทอมเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้า ถ้าสำเนียงไม่ให้ก็เพราะว่าไม่ใช่คนไทย อาจารย์เป็นอะไรครับ ผมเป็นมนุษย์ มนุษย์พันธุ์ไหน พันธุ์ผสมครับผม อ๋อเหรอ ครับ ก็เดิมเกิดอยู่ที่ลาว แล้วก็พ่อแม่อพยพไปที่อเมริกา ก็ไปโตอยู่ที่อเมริกา ไปรู้จักพระเจ้าอยู่ที่นั่น ฮาเลลูยา ทุกวันนี้ก็บ้านก็อยู่หลังแมคโคร อ๋อ อยู่ใกล้ๆ นี่เอง เนี่ย ผมถึงบอกว่า ผมบอกว่าผมอยู่ที่นี่ ผมไม่รู้จักที่นี่เลย ครับ ครั้งนี้ครั้งแรก แต่ไม่ใช่เป็นครั้งสุดท้าย ไม่ใช่ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับอาจารย์ ผมนั่งอยู่ตรงนั้น อาจารย์ต้องบอกขอโทษเนาะ ผมนั่งฟัง แต่ถึงแม้ว่าผมไม่เข้าใจ แต่ว่าผมมองเห็นอาจารย์ แล้วผมก็ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้ามอบอาจารย์ให้กับคนอาคา เอเมน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณมากๆ เลย ขอบคุณครับ ครับ ก็ผมกับภรรยาก็รับใช้พระเจ้า ร่วมกับพันธกิจที่ช่วยสนับสนุนพันธกิจที่เขาดูแลเด็กเนาะ เด็ก ก็พอดีก็มาจากปูซาน อ๋อ พอดีที่นั่นก็มีทีมไปทำกิจกรรมกับพี่น้องคนลาว ครับ ครับ แล้วก็ที่นั่นก็มีบ้านเด็ก แล้วก็โรงเรียนด้วยเนาะ อ๋อ ก็มาเพื่อหนุนใจผู้รับใช้ มารับใช้ผู้รับใช้ เอเมน ครับผม เอเมน นั่นก็คือสิ่งที่เราทำครับผม ครับ ครับ ตบมือต้อนรับ ขอบคุณอาจารย์ทอมมาก ก็มาตรงนี้เลยครับอาจารย์ครับ อาจารย์เชิญยืนอยู่ด้วยกันนะ เป็นเพื่อนกับอาจารย์ภูเพชรครับ อาจารย์แนะนำ แล้วก็อาจารย์มาทำอะไร ทำอะไรอยู่ แล้วก็พี่น้องที่นี่ก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นอาข่า แต่ก็มีชนเผ่าอื่นที่แต่งงานกับคนอาข่า แล้วก็พูดภาษาอาข่า แล้วก็เราก็เลยใช้ภาษาอาข่าเป็นหลัก แล้วก็ตรงนี้เป็น ABS 3 คือหลักสูตร 3 ปี และที่จริงมีอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่งกลับไป หลังจากเรียน 3 ปี แล้วก็จะ พี่น้องก็จะเรียนต่ออีก 3 ปี เรียกว่า ABS 6 ก็ที่นั่นก็มี 60-70 คน แล้วก็หลังจากจบ 6 ปี แล้วก็เราก็มีปริญญาตรี อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นทอดๆ นะ ตรงเนี้ยก็ขอบคุณพระเจ้า หลายคนจะเรียนปริญญาตรีจบใช่ไหมครับ ก็เลยเชิญครับอาจารย์ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อภูเพชรครับ ก็เป็นคนลาวครับ เป็นคนลาว พ่อเป็นไทยดำ แม่เป็นคนเวียดนาม เป็นเชื้อเวียด ผมก็เลยพันธุ์ผสมเหมือนกัน ครับ ผมรับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรไซสว่าง ซึ่งอยู่ในทีมคณะของผู้นำของคริสตจักรครับ แล้วก็มารับผิดชอบพันธกิจหรือแผนกเศรษฐกิจและพัฒนาสังคมให้กับคริสตจักรครับ แล้วก็เป็นฝ่ายกฎหมายให้กับคริสตจักรครับ ปัจจุบันก็เป็นทั้งทนายความครับ เขาเรียกว่าพวกหาเรื่อง ก็มาเดินทางมาที่ปูซานนี้มาสอนกฎหมายลาว ตอนติดต่อมาปีแรกนี่ผมก็งงๆ เพราะว่าผู้ที่ติดต่อมานี่เป็นทีมมาจากอเมริกา บอกว่าอยากให้อาจารย์มาสอนกฎหมายลาว แต่อยู่ที่ประเทศไทย งง ผมก็งงเหมือนกัน ว่าคนไทยต้องการเรียนกฎหมายลาวด้วยเหรอ แต่พอผมมาถึง ผมก็ถึงบางอ้อ เพราะว่าคนที่มาทั้งหมดนั้นเป็นคนลาวทั้งหมด ก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า โชคชะตาชีวิตมาพบกับพี่น้องอาข่าอย่างไร แต่ว่าเป็นภาษาของความเชื่อที่มีในพระเจ้า ก็เรียกว่าพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียม อาเมน เพราะว่าเนื่องจากว่าผมเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับคริสตจักรทั่วประเทศ ก็เลยมีหลายเผ่าที่เขาโดนข่มเหงอะ ผมก็ไม่เคย ตอนแรกเขาโทรมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปเอาเบอร์โทรผมมาจากไหน แต่มันก็มีคนไปแจกเบอร์โทรผมทั่วไปหมดเลย ก็ครั้งแรกผมก็เห็นในคลิปนะ ที่พี่น้องบ้านตีนดอยนะ ครอบครัวของคำจันทร์นะ แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก หลังๆมาก็มีคนติดต่อบอกว่า โอ้ อยากให้ผมไปช่วยเนี่ย เพราะว่าเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องกฎหมาย ผมก็เลยได้เข้าไปทั้งตัวทั้งหัวใจเลย ในปัจจุบันนี้สามครอบครัวนี้ก็ย้ายพวกเขาเนี่ยลงไปอยู่เวียงจันทน์ครับ แล้วก็อยู่ในการดูแลผมอยู่ ที่เวลาคำจันทร์ไม่อยู่ผมก็เดือดร้อน เพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง มีวันหนึ่ง ตอนนี้ผมซื้อแพะให้เขาเลี้ยงนะฮะ ผมก็ไปที่สวน ผมก็จะไปฉีดยาให้แพะ พ่อของคำจันทร์ชื่ออาแมะ ผมบอก อาแมะ ไปเอาตัวยามาให้หน่อย บอก เขาก็ไม่ถามว่าตัวยาอะไร เขาก็วิ่งไปเอาเลย สักพักหนึ่งผมเห็นเขาถือจอบมา ผมบอกว่า ยานะ เอา เขาบอกว่าไม่เข้าใจ เอ้า ไม่เข้าใจทำไมไม่ถามผมเล่า ตอนนี้ก็เราก็มีปัญหาเรื่องการสื่อสารกันอยู่เนาะ ก็ฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อด้วย เพราะว่าผมต้องพูดภาษาแปลกๆทุกวันกับเขาครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ก็ขอบคุณอาจารย์มาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับอาจารย์ครับ ก็นับถือน้ำใจของอาจารย์ ประทับใจที่อาจารย์มีหัวใจของพระเยซูคริสต์เนาะ มีใจถ่อม เป็นกันเอง ติดดิน แล้วก็เจอกับเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็เรื่องที่ร้ายๆ แต่อาจารย์ก็ไม่ย่อท้อเนาะ เมื่อกี้ที่พูดถึง khoerjeq aqyawf uqshoe aer keuv khoer-aq, aqduimaf siqnya tsawrhaq mae de. Aerkhawf khoerghaq heughaq laer gar oe oe aqduimaf tiqpov nav cawq-eu yamawr khawf arlawq. Nar teumirnae อาจารย์มีตัวอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า คือที่เคยถูกข่มเหง แล้วอาจารย์ก็ต้องติดตามและช่วยเหลือเนี่ย เคยเล่าให้ฟัง อาจารย์ลองเล่าตัวอย่างว่า อย่างเช่นเขาต้องรับการข่มเหงอะไรยังไง คือต้องยึดมั่นในความเชื่อทั้งๆที่เจอการข่มเหงอะไรยังไงกันบ้างครับ ที่ประเทศลาวครับ เอาจากชีวิตของผมก่อนนะ ชีวิตของผมนี่ก็คือจริงๆแล้วเรามาเชื่อพระเจ้า ทีนี้ใน ผมเป็นคนทางภาคกลางของลาว เรียกว่าแขวงสะหวันนะเขตนะ เราอพยพขึ้นมาอยู่ที่เวียงจันทน์นะ ก็เราต้องย้ายทะเบียนบ้าน ทีนี้ในทะเบียนบ้านของผมเนี่ย เมื่อก่อนนี้ทะเบียนบ้านลาวเนี่ยมันระบุชื่อเมียด้วยนะ ในบัตรประจำตัว โอ้ ผู้ชายคนลาวทุกคนนี่เมียชื่ออะไรมีหมดอยู่ในบัตรประจำตัว ครับ แล้วก็ระบุของศาสนาด้วย ตำรวจก็เลยกลั่นแกล้งผม ไม่ยอมให้ทะเบียนบ้านกับผม วันหนึ่งเขาเอาผมเข้าไปสอบสวน เขาถามบอกว่า ทำไมผมเป็นคนลาว จึงมานับถือศาสนาตะวันตก เขาบอกว่า เราคนลาวเนี่ย เรามีของของเราอยู่แล้ว เขาก็พูดทั้งหมด เขาก็พูด เขาบอกว่าไอ้นี่เนี่ยเป็นศาสนาตะวันตกนะ แล้วก็เขาก็มาล้างสมองเรา เขาก็มาเปลี่ยนวัฒนธรรมเรา สุดท้ายเขาก็มาเทคโอเวอร์เอาประเทศเรา อันนี้คือแนวความคิดที่เขาพูดนะ พอดีระยะนั้นผมก็ เพราะว่านายตำรวจใหญ่ที่เอาผมไปสอบ ผมก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่า ผมจะตอบเขายังไงอะ เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันก็มีเค้าอยู่ เพราะว่าประเทศลาวนี่ก็เป็นหัวเมืองขึ้นมานะ จนว่าปี 1975 จึงได้ปลดปล่อยตัวเองออกมา จากการเป็นหัวเมืองขึ้นของฝรั่งนะ พระเจ้าก็ให้สติปัญญาผม ผมบอกว่าผมไม่ได้นับถือศาสนานะ เพราะศาสนาเนี่ยไม่ได้ช่วยมนุษย์สักนิดเลย แต่ช่วยเป็นภาระมนุษย์มากขึ้น ใช่ ใช่ แต่ผมนับถือพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้านี้เป็นผู้ที่เปลี่ยนชีวิตของผม อาเมน เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ทำลายสังคม ผมไม่รู้หรอกว่าผมจะเป็นสามีที่ดีได้อย่างไร ผมไม่รู้หรอกว่าผมจะเป็นพ่อที่ดีได้อย่างไร เพราะว่าชีวิตของผมอยู่ที่บ้าน เขาเรียกว่าไม่เอาถ่าน แต่ผมนี่รวมทั้งขี้เถ้าด้วยไม่เอา ไปบ้านใต้ เขาเรียกผมอีกชื่อหนึ่ง ไปบ้านเหนือ เขาเรียกผมอีกชื่อหนึ่ง บ้านใต้เขาบอก ไอ้หน้าหมามาแล้ว ขอโทษพี่น้อง บ้านเหนือเขาบอก ไอ้ห่ากินหัวนี่มาอีกแล้ว ผมก็กลับมาถามตัวเอง ตกลงแล้วกูชื่ออะไรกันแน่นี่ แต่ผมมารู้จักพระเจ้า พระเยซูคริสต์ได้เปลี่ยนชีวิตของผม ผมอยากถามหน่อยว่า รัฐบาลหรือการจัดตั้งของอำนาจรัฐเนี่ย ต้องการพลเมืองประเภทไหน เอาประเภทเก่าของผมไหม หรือเอาตอนใหม่เนี่ย เขาบอกดีตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตรงที่รู้จักว่าเป็นสามีของใครนี่แหละ เป็นพยานให้เขา ให้เขาชี้ให้ดู ใช่ครับ อ้าว แล้วถ้าว่าต้องการชีวิตใหม่ผมแล้ว ทำไมจะต้องให้ผมเลิกเชื่อพระเยซูล่ะ อาเมน เขาบอกว่า เขาก็ไปเรียกลูกน้อง เขาบอกว่า เออ เอาเอกสารมา เดี๋ยวเซ็น เดี๋ยวเทศน์ดลๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเป็นคริสเตียนด้วย ครับ ก็นับตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็รู้สึกว่าจุดนี้เองเป็นจุดที่ทำให้ผมมาเรียนกฎหมาย อาเมน แล้วผมก็รู้ว่าคนเราทุกคน โดยมนุษย์ทุกคนเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ความจริงแล้ว เราจะเกิดความกลัวก่อน เมื่อเกิดความกลัวตามมาก็จะทำให้เราไม่กล้า เมื่อไม่กล้า เราก็เลยถอย ครับ ฉะนั้นเมื่อเรารู้ความจริงนะ เพราะว่าในพระคำของพระเจ้า พระเยซูบอกว่า สัจจะเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ยเป็นอิสระ อาเมน นะ เหมือนกับมาปัจจุบันนี้ผมก็อบรมกฎหมายให้กับผู้นำท้องถิ่น เพื่อให้เขารู้ว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าแล้ว เราไม่ได้ตกเป็นพลเมืองประเภทสอง เรายังเป็นประเภทหนึ่งอยู่ เราต้องรู้ว่าเขามาคุยกับเราเนี่ย เขาคุยภาษาอะไร ภาษากฎหมาย เราก็ต้องรู้กฎหมายกับเขา วันนี้ขอใช้ทฤษฎีของซันวูหน่อยนะ ซันวูบอกว่า รู้เขารู้เรา รบ 100 ครั้ง ชนะ 100 ครั้งครับ ผมก็เลยต้องสอนให้ เวลาเจ้าหน้าที่เขามาหาเนี่ย เขาคุยกฎหมายใช่ไหม คุณก็ต้องรู้กฎหมาย ใช่ ใช่ คุณก็ไม่ต้องไปคุยภาษาคริสเตียน ก็ต้องคุยภาษากฎหมายกับเขา ใช่ ใช่ ก็ในที่สุดก็ใช้ได้ครับ ขอบคุณพระเจ้า เอ๊ะ lafkhoer taef kar le nya, เดี๋ยวปรึกษาที่ประชุมหน่อย Khoerjeq aqyawf ngaeq-eu uvlar mya laq? Maqghuvlar mya ghaq jawr le. Uvlar jeq nga lawr. Mya ghaq laq? Khoerjeq maqngeur nar, aqbur dawr nawr maeq-eu beu arlawr, หลังเที่ยงนี้ nawr สอนใช่ไหม Maqngeur nar, nawr ขอวิชาช่วงบ่ายได้ไหม คือ aqkar pov khoerjeq lawr, saqlaq gaq tiqpov maeq le nar, aqjir ma jer de. คือปรึกษาเดี๋ยวนี้ ช่วงบ่ายอาจารย์ก็ว่างใช่ไหม อาจารย์ใช้เวลา คือจะได้เต็มที่ จะได้ ถ้าอาจารย์ heulof geuf kar-eu maqngeur, heulof geuf ma laq? โอเค โอเค เพราะว่าถึงเวลาอาหารเที่ยง เดี๋ยวจะ ฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวถ้าอาจารย์ทอมถ้าอยู่ได้ก็อยู่ แล้วก็แบ่งปันอะไรด้วยก็ได้นะครับ คือเราจะเข้ามาบ่ายโมงจนถึงบ่าย 3 ใช่ไหม ไม่เป็นไร คือ 2 ชั่วโมงเนี่ยจะได้เต็มที่ จะได้ใช้เวลาหนุนใจ แล้วก็เราจะได้อธิษฐานเผื่อเวลานั้นเลย เพราะว่าปกติเราเลิกเที่ยงตรง ตอนนี้เที่ยงเลยหน่อยหนึ่ง khoerjeq ngar hawq dzaq-ir-awr nae par ghoflar taef mae arlawq. Teulof geuf ma laq? Teulof geuf ma. งั้นขออาจารย์ทอมที่จะอธิษฐานอวยพระพรช่วงนี้ แล้วก็อธิษฐานเผื่ออาหารที่เราจะไปร่วมรับประทานด้วยกันครับอาจารย์ เอเมน เอเมน ยินดีครับผม เราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์ผู้ทรงสถิตอยู่สวรรค์ สวรรค์เป็นที่ประทับของพระองค์ แผ่นดินโลกเป็นที่รองพระบาทพระองค์ โอ้พระองค์เจ้าข้า ขอบคุณพระองค์ที่ในพระองค์ พระองค์ได้ทำให้เราเป็นผู้ที่ยิ่งกว่าผู้ชนะ ผู้ได้เอา more than conqueror ภาษาอังกฤษบอกว่าเป็นผู้ที่มี ผู้พิชิต ผู้ที่เอาชนะทุกอย่าง เอเมน พระองค์เจ้าข้า เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้จัดเตรียมที่นี่ โอ้พระองค์ เพื่อได้เตรียมประชากรของพระองค์ เพื่อที่เสริมสร้างประชากรของพระองค์ ฝึกประชากรของพระองค์ เพื่อที่ให้ออกไป โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับที่นี่และหัวใจที่นี่ในการที่จะสร้างผู้นำผู้รับใช้ของพระองค์ โดยพระวจนะของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า เราขอที่เราจะได้ ที่พระเจ้าจะทรงเปิดเผยให้แก่ทุกคนพระวจนะของพระองค์ ที่พระคำบอกว่าพระวิญญาณจะทรงสอน ก็ขอให้พระวิญญาณนั้นทรงสอน ขอให้พวกเราได้รู้จักพระวิญญาณของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า และเชื่อในฤทธิ์เดชของพระองค์ และการทรงนำทรงเปิดเผยของพระองค์ ในช่วงเวลานี้ เราขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารที่พระองค์ได้จัดเตรียมให้กับพวกเราทุกคน แม่ครัว น้องๆที่ร่วมกันรับใช้ช่วยกันเพื่อเตรียมอาหาร จัดเตรียมอาหารให้พวกเรา ขอพระพรให้แก่เขา ขอพระพรให้แก่พวกเราในการที่จะกินและดื่ม ข้าแต่พระเจ้า จึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Aqmeq. Lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma mae arlawq. Mae khoerjeq maqngeur nar, taq-iq dawq maqghov shaw nya deuq irnov haeq ba hmq-anr mr mr gar bijawr ler-awr nae, aqsurghaq แปล paq nga laer tiq ghaq aqyawf pov dov ma de. Khoerjeq lawr gar nae แปล nar aryamq maqmyanr ni ir nga arlawq.